suerte la mía despertar. I un felis i dushi mòru mòru bon dia Kòrsou tur nos siguidónan komunidat antiano nos tei kompleto ku bosan dushi asina aki den e edishon di Djarason 25 di febrüari aa asina aki nos ta bisa febrüari danki pa bin. I danki pa bai, pasobra Marta den porta ei pa drenta pa nos sigui ku rumbo 2026. Un placer ku bo ta den sintonia. Mi nomber, Elvis Carbay, ta presenta e Moro Bon Dia awe. Contento ku bo ta huntu ku nos. Awe nos a prepara algu great pa bo, un par di noticia local i internacional. Tremendo ku nos tin ku para ketu riba dje. Algu ta kushinando na e momentonan aki. Kosnan ku a sosode te den oranan di mardugá te ora ki mainta. E situashon di Bethesda ketu bai ta hungando ròshonan. Sí, te di ora di mardugá nan a keda lantá, keda konhunto komo koleganan. E situashon na Bethesda ku a bini ayera den nos nibo boletin di notisia ku despues ku trahadónan pone trabou abou, pero Kaminda trabou ta permití si, pasobra ta aki nan ta trata di kuido, un kuido serio i ta p'esei mester hasi el responsablemente si, nan ta bringando pa nan derecho n'e momentonan aki. Ke men keda pendiente, keda den sintonia, un djise nos lo drenta ku mas informe i detayes kiko ta sosodiendo na Bethesda. Nan a keda lantá henter mardugá, anochi mardugá, te awoki mainta nan ta Activamente protestando riba nan derechinan, locual cu a bini dilanti den bo boletin estelar di Telenoticia ayer anochi ora cu ex director dòkter Natasha Rohwander a pone beslag riba cuenta di Bethesda pa motibonan di impuesto etc. Sen cu e no a ricibi. Ta trata aki di un suma di 800,000 Florin nan ta papiando di dje ku a kai pisá riba e presupuesto pa paga salario e luna aki. Dus ya ku nos a den pago awe ta 25 kaba manera mi indiká ya sierto sèn i pago mester a subi kuenta pero esaki no ta e kaso ainda. Un situashon sumamente lamentabel ku nos tin ku habri kuné awe. Bon, kimen si bo ta sinti bo den un forma kontentu, alegre, si mi deseá abo tur kos bon, basi aña awe, pabien, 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 pabien. Kòrda bon, selebrá bo fecha natal, selebrá bida pasó asina bida ta kaba riba bo shona. Kimen selebrá kada dia, laga nos ta den e ambiente di kuaresma, reflehá, wak e bida, bo sa, trankil, gosa di bo bida si, gosa di bo bida, disfrutá di dje, pasobra. Wou shonnan, tiene, awe bo ta bis'e pabien, mañan bo ta deseá nan kondoler. Asina bida ta kos ta hopi ferfelu, pero ta parti di bida ku nos tin ku atendé i deal kuné. Bon, lanta riba, gloria bo kurpa, sigui ku e rumbo, nos ta huntu ku bo awe den bo mòru bon dia. Nos ta bon para ketu tambe riba deporte, mi tin un sekshon di deporte adap ke men kargá. Carga. Bon, esey mi ta bini cune pa abo den e edicion di Djarason aki. Mi ta bay prepara un break, so nos tin cu drenta den contacto cu e situacion na Botesa, shornan. Ya, nos tin cu nos ta abri nos moro un dia asina aki, pero bo planta nacional conhunto e comunidad nos tin cu saca informacionnan y kico ta bini dilanti den e resultadonan pa sigur ora ta trata posicion huridico cosnan cu ta salario, cu ta un cos grandi, cu ta un cos cu famia mester di dje. Bo tin paga bo kas, outo, muchanan, etcetera. Un dolor di kabes na e momentunan aki. Bon, ban un break, si, ban un break. Pa asina ki nos sigui ku e programa aki di Bo Mòru Bon Dia. Nos te 5655888, komuniká, deseá informashon, kualke detayes ku bo tin, mand'é riba e WhatsApp pa asina ki nos interkambiá konhunto. Bon, mi ta bai bin i Jesus ta bèk ku Bo Mòru Bon Dia. Bo t'ei, bo t'ei huntu ku nos, kontentu ku bo ta den sintonia di bo Mòru Bon Dia. Tur dia di nobo nos ta bin ku presentashon di bo Mòru Bon Dia di mitar di shete pa mitar di dies. Danki pa tur e bon mensahenan ku nos ta risibí riba kaya. Tur kaminda ku nos drenta establesimentunan ei nan ta biba ku nan Tele Curaçao Multimedia, nan ta biba ku e Mòru Bon Dia. Mi sa, danki, danki pa e sintonia. No ta mi so ta hasié, mi koleganan tambe ku ta lanta ku amor pa bin trese informashon i eduká bo, informá bo riba Kualke topiko ku ta trata. Djaluna, djamars, djowen t'ei, ami t'ei djarason i djabièrnè i Germon de Lima ta riba su djaweps, naturalmente ku e crew ku ta laborá tur mainta di nobo pa asina ki trese tur lokual ku bo ta mira. Naisa Sanchez tambe ta, ah, Naisa, mi como laga Naisa den carnaval segun mi wa. No, pero contento cu bo tei, 565 5888, laga mi sa en berdad cu bo tei hunto cu nos awe. Cualkier deseo cu bo tin, informacion, laga mi sa, comparti cu mi riba nos sistema di WhatsApp. Manera mi bisa bo, nos tin un programa awe A la speed, riba speed, riba hopi bon vibe tambe nos a mantene esaki, ok? Uh, pero prome que esey, laga nos corda riba nos partnernan, nos a bon rato otro banda na Renaissance, Riffort en Village. Awe tambe bo por bishite, si, tur dia, facil, gewoon, of bo ta cu e bus convoy bay Renaissance of drenta cu bo auto den e garashi, subi, tene cinco piso, ba cu lift, trankil, y shop till you drop, of bo ke cana gewoon un rato, keiro. Awor ke kere un rato gewoon distraí, tambe por na Renaissance Reforte Village. Esaki ta e place to be. Kaminda nos ta invitá bo tur mainta di nobo pa pasa na Renaissance Reforte Village. Bo ta buska un dress, bo ta buska un artesania pa bo regalá un hende, bo ta buska algo di bebe di rom ei, bo ta haña tambe na nan lokal. Bo ta pasa na Renaissance Reforte Village awe mes. Ku un date òf bo so òf ku famia tin diferente kos ku bo por hasi na Renaissance Reforte Village. E partner di Tele Curaçao Multimedia i bo mòru bon dia. Nos ta kòrda bo tur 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 mainta riba dje. E markanan no papia mes di nan kalidat i nan bo mester ta na Renaissance Reforte Village. Pasa awe mes Lora Praia, Soundspec, Freeport Jewelry, ba na Psycho Bonnie òf Starbucks. Bo ke chelwa ku pelikula òf bo ke tin un evento, un konferensia, e ballroom ta disponibel. Drenta den kontakto ku Renaissance Reforte Village i traha bo sita. Fásil, esei nos ta promové tur mainta di nobo aki den bo Mòru Bon Dia. Danki Renaissance Reforte Village pa kòrda riba nos hendenan. Anto atraves di bo Mòru Bon Dia nos ta hasi esaki riba mes. Un dushi sitio, en bèrdat. Bai awe mes, bai awe mes, anto asina ki disfruta di un dushi happy hour tambe ku tin na 5 o'clock somewhere in Curaçao, un dushi. Awe djarason 25 di februari, nos stay, nos ta on. Kon ta, bo ta liber? Kon ta na Hulanda ya, kon ta ki weer? Kon ta ku mi hendenan ku ta sigui nos via RTV 7, un felis mainta, òf ta riba Cariflex bo ta. Kòrda, ban Mester Mes ku mi, Salia i Santa Maria. Mester Mes exclusive, kaminda bo ta haña bo bachinan, bo coat, bo dress, tambe pa e mucha chikitunan, e hende grandi, kabayero, dama, hóbennan na Mester Mes exclusive. Prepará bo, skol ta bai kaba un djis ei, den bògt ei, mester prepará pa uniform nobo, e na Mester Mes exclusive bo mester ta pa asina ki bo Stel bo uniform di skol. Anto seú ta na kaminda. Aa, aktividatnan di seú ta na kaminda. Bo tin bo diseño pa bo pone riba bo T-shirt òf kualke flanèl. Bo ke ta komo agrupashon musikal di seú na Kantadó Mayó. Bo ke sostené bo hendenan na Kantadó Mayó òf durante marcha di seú. Pasa na Mister and Miss Exclusive, prent bo krus un nòmber dilanti, patras, ariba den banda na Mister and Miss Exclusive Santa Maria i Saliña bo mester ta. Tambe, un di e partnernan di Tele Curaçao Multimedia den su totalidat. Danki na Mester en Mes Exclusive, danki na Delip pa kere den bo planta nashonal Mauro Bondia pa keda konsientisá e komunidat riba Mister and Miss Exclusive. Bon, notisianan positivo, rato nos ta den e vibe positivo aki huntu ku mi den e edishon di Mauro Bondia. Nos ta ban business Cruise Trade Mission, algo ku nos a bin dal den dje den nos inbox, enton nos tin ku kompartí, pasobra hopi bia kosnan aki ta mira lus di dia, enton nan ta bini den klaridat pasobra trabou ta keda si shonnan. E trabounan ta keda si pa ku Sinex i Ministerio di Desaroyo Ekonómiko pa buska strategianan nobo, buska inovashon den invershonnan, anto mas ku klaro e crew aki ta. Era un delegashon ku ta konsistí di shete empresa lokal, kompania, representantenan di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, meo, Cinex, Curaçao Investment and Export Promotion Agency, CTB, Ofisina di Turismo naturalmente, Curaçao Manufacturer Association, a subi krusero di Renaissance pa partisipá na Curaçao Business Cruise Trade Mission 2026. E mishon aki organisá pa VBC, ta representá un esfuerso kolaborativo signifikativo pa promové interesnan ekonómiko di Kòrsou i stimulá oportunidatnan di negoshi. Esei ta lokual ku nos ta promové den e vibe positivo aki. Bo ta mira riba e potrèt tambe all smiles, legria, kontento. Bo mester sa bo mester bai ku un mente sano pa asina ki sinta na mesa i kombersá hiba palabrashonnan, interkambio ekonómiko ku otro paisnan tambe. E mene mishon aki nos a deseá nan tur tur klase di éksito na e delegashon aki ku ta hasi na bienestar. di Kòrsou. Esei ta importante. Bienestar di pais, nan ta pone fundeshinan pa nos por sigui drai ekonómikamente. Oke, esei mirando ku turismo tambe ta e pilar awor aki, mester buska mas divisa, mester buska mas oportunidat rònt mundu. Esei nos ta kompartí aki den Notisia Positivo, nos ta habri asina aki. Danki guys! Éxito, tur kos bon, anto nos ta en espera di e resultado for di e mission cruise aki, e mishon ku nan ta riba dje. Papiando di, bo sa, nos ta bai Boneiru rato tambe. Boneiru, tremendo informashon ku nos a risibí. Un saludo pa nos hendenan ku ta sigui nos tur dia na Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius. Bosan ta on ku nos, nos a risibí e mensahenan. Danki, danki un bia mas pa sigui ku bo Tele Curaçao Multimedia. Nos programashonnan ku bosan ta stima masha hopi mes. Boneiru tin un bon inovashon awor aki tin 18606 stayovers. Eseinan ta kompartí na e momentunan aki. Stayoversnan na Boneiru hopi ta enan ku ta interesá di bai Boneiru tambe. Un isla chikitu pero grandi na mundu. Dus ta hopi interesado ta den esaki hopi desaroyo turístiko tambe ta andando di nan kòrda. Boneiru ta nos bisiñanan, nos rumannan, nos estimadonan ke men nos ta pone nan den lus positivo aki tambe. Nos ta mira The Island of Bonaire ku ta keda bon bishitá ku nan indiká ku tin 18606 stayovers kaba ku a keda. Dus ta un bon notisia naturalmente i cosa ta sigui kana den e bon esfera di Boneiru. Nos hendenan di Boneiru, un saludo pa bosnan, un abraso pa bosnan. Kasi dies minuut pa nuebe. Laga nos pasa un selebrashon aki na Kòrsou mes. Ken konosé Pastor Fernando? Pastor Fernando ta un di e pastornan ku ta masha aktivo mes ku su apesar di su edat di ochenta aña e ta un pastor ku ta move den su totalidat. Aki nos ta kompartí imágennan kaminda e ta risibí bendishon di obispado, di obispu i i demas koleganan pastor tambe un misa Spesialmente si esaki ta pastor di Buena Vista. Un saludo pa mi hendenan di Buena Vista naturalmente. Un felis i dushi moro bon dia pa boso den sintonia. Bon dia. Lanta lanta riba gloria bo kurba. Aki nan bendishon ta kai riba pa pastor Fernando kumpliendo 80 aña naturalmente imagennan ku nos tin pa Comparti cu bo danki na nos amigo Anthony Haile, mi brother, mi no por keda sin menciona bo, paso sin bo tipo di reportahenan asina aki no ta bini dilanti facil. Nos di Tele Curaçao Noticia nos bo ta tur caminda, anto nos ta aprecia un mundo tipo di reportahenan asina aki. Asi abo tambe por haci, si bo tine manda bo reportahe na mbd at telecuracao punto com of telenoticia at telecuracao Punto com manda bo reportahenan ku base to nos ta kompartí esaki ku mundu henter. Selebrashon di Pastor Fernando, 80 aña e kabayero aki tin. Ban pa algun imágen i selebrashon kaminda Pastor Morrison tambe ta hiba palabra i gradisí su trayektoria, kiko ta nifiká komo kolega etsetera. 80 aña, mantende pastor ta subi dak, fèrf dak, subi palu, kòrta palu ku e edat eshonan, no hasi wega. E tiu cuida si, bay poco poco, ta 80 aña no ta wega, nan ka nan ta pidi el cari caricidamente pa lay low, lay low un rato, chill, chill, mane Zion Scarbay ta bisa, chill. Ban pa e bunita reportahe cu nos a ricibi un rato asina aki, caminda celebracion di Pastor Fernando 80 aña shona. Ban p'e cama di control. Nos grandi Sans yama Pastor Fernando pabien, hopi bendicion, anto hopi bida, salud, anto pa no bai. Tambe ta importante pa tambe gradici comunidad Salesiano hunto cu nos obispo cu ta keda. Ku semper bai ta representá kinan tambe ora bo ta bisa bo ta papia di Salesianonan, pero bo ta papia tambe di un pastor laatste añanan aki ku alma i kurpa no solamente bo ta biba den komunidat anto pèrgula e komunidat di nan Salesianonan, pero tambe bo ta kuida, protehá, guia e komunidat Buena Vista. Mi por hasta bisa, anto mi ta tribi di bisa tambe, ku no solamente Buena Vista, henter Kòrsou, henter Kòrsou, tur kaminda nos ta keda. Unda ku bo mir'é, nan pidié, a e ta kumpli, e ta kumpli. Tin biaha. lagando Buena Vista banda pa bai yuda otro kaminda. Esei ta refleho di e pastor tambe ku e ta, refleho di e pastor ku Dios a krea ku e ta, semper na sirbishi, semper na invisibilidat. Un kos ku e nos danki ku e no ta hasi mas. E ta spera. Pastor, hasi kos pero di solo grandi, nan ta baha bo, nan ta bisti bo paña i nan ta laga bo sa ku tera bira grandi. E son disculpa. Son disculpa. Son disculpa, son disculpa bo. Anto. Ainda? Pastor Fernando. Ami no sa ki manda e serio, pasobra mi discuti, pero como delegado por a prohibí insulta mi de orde suizo. No, no, pastor Fernando no problema. Nos no logrando. Pasobra mi ta tin un modelo o bisa bisa mi no obedece. No, no, no. Esey ta ben un otro cos. Esey ta ben di boso como padre di comunidad tambe ta duna boso di bosan. E ta haciel pasobra e ta busca, no ta haya, no tin, anto e bisa haciel. Hasta si haya miedo por haciel toch, verdad? Pero si tin hende e por haciel, e no tin haciel. Pues laga nos yud'é, laga nos protegé, laga nos gui'é, anto laga nos dun'é un man. Pues ta trata hopi bendishon na nòmber di tur nos koleganan, na nòmber di tur bo koleganan, na nòmber di tur diákononan i saserdotenan di den klero ku a felisitá bo awe tambe, pero na nòmber pabien, hopi bendishon, Dios bendishoná bo rikamente ku forsa, bida i salú. Monseñor i su pastor aki, a mira ora su pastor aki kaminda awa bendishoná e Santa Simania, Monseñor bisa ku awa bendishoné awe, nan ta mira ke na bòrdi nos tin bòrdi awo. Awo nos tin mira awo ku para ne. Obedece awo. Obedece awo. Di tur tur e gruponan di nos parokia. Tur kolaborador, tur fiel, manera Pastor Morrison a bisa, Pastor no ta di Buena Vista so, e ta di rònt Kòrsou. Ora bo ta kana por algun hospital, ta tur ku nan bisa, Mi pastor, mi pastor, mi pastor, mi pastor, asina. Kende ta pastor di nos tur. E kurason humilde ku nos tur sa ki tine, ta e kos ku ta hasi e kos ku ta pone nos tambe drenta den humildat. Anto humilde manera e ta, el a bisa, Natalia no a sekerá. No hasi mashá. Chaya banda su homber di nan ta celebra pero den chikitu. Nos a purba, pero e regalo di mas grandi ta cada un di boso su presencia. Anto esey ta e cos di mas bunita pasobra e ora ey a comprende cu Pastor Fernando e cos cu semper y semper su bida lo e sigui haci ta celebra e Eucaristia. E ta bisa mion celebra Eucaristia cu no celebr'é. Ke mester kada un di boso, manera bo san sa si den bo bario akinan unda bo ta, sigui celebra Eucaristia, esei ta e regalo di mas bunita pa Pastor Fernando. Bisando esaki, nos kier a invita despues di misa pa pasa bou, nos a prepara y nos sa pa e cantidad, pero aki ta Maria Auxiliadora, lo bosco style, sea, tur e dia den. Pa asina tur hende haña algu pa subi. Pero hende yera ta bisa, Hende no ta come di pan so, hende biba i come di e Palabra. E laga nos nan comparti i tene e alegria aki haltu den e temporada di Cuaresma aki, cu ta e temporada bunita cu Dios ta regala nos pa nos medita. Scucha y yuna no na cuminda so, pero na e cosnan cu ta stroba ki ora pa nos tende e Palabra di Dios. Te boso tur ta invita pa pasa tuma algu. Nos ta yama danki danki na nos kor pa animá masha bon. Obispo Pastor Fernando a yuda lanta. Cuanto aña nan tin? 34 aña nan ta bes. Tambe con dje brinda otro. Danki danki. Di parti staff y personal di Tele Curaçao nos ta desea Pastor Fernando pabien, bendicion, tur cos bon, forsa, bo mes ta mira e duro riba su pia, dus nos kier a desea e tur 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 clase di pabien, un abrazo pa Pastor. Anto nos mester a dedica e un espacio positivo aki Riba e vai positivo aki dedicando na Pastor Fernando cu a cumpli 80 aña. Danki un bia mas na nos amigo, gran amigo Anthony Haile pa e reportahe aki. She torti bati, ba un break comercial paso ora mi ta back. Update, kico ta pasando na Bethesda? Yu wende no a bay drumi. Ban bin bek. Santa Cruz. Díselo, Mayimbi. Different J. Danki pa ta den sintonia ketu bai di bo Moro Bo Dia edishon di 25 di februari djarason 2026 nos ta den un placer ku bo ta den sintonia di tambe 93.3 TCFM no dushi radio oyentenan Mi kier a yama bo bon bini den e programa di Bo Mòru Bon Dia awe. Mi nòmber ta Eric Scarbay i mi ta bay sirbi bo awe den e edishon aki. Si ta pa nos hendenan di 93.3 TCFM ku ta den sintonia for di e programa di Fundashon Rumbo Nobo ei anto ei shonnan tremendo programashon ku tin na 93.3. Manera mi a bisa bo, tin un kos tabata kushiná for di ayera tardi ku e anochi ku ora ku e notisia a drenta serka e trahadónan di Bethesda, un mal notisia e empleadonan haña, no por paga salarios. Ta un kos ku a kai manera un bòm, un kos ku ta kai duru ora ku bo tende esaki abo komo un trahadó, un empleado di un empresa ku bo tende ku bo no tin bo salarios e fin di luna aki, sigur e ta kibra bo kurason i tambe Ami komo hende mi ta bisa bo duru, duru, duru. E kos ta algu esensial den bo bida ku bo mester di bo salario. Bo ta mira aki esaki ta e reportahe ku mi kolega Gunnar Zimmerman a raportá ayera den bo boletin di Telenotisia ora ku a trahadónan, empleadonan pone trabou abou na Bethesda kaminda ta duna kuido. Esaki, ya shownan, esaki ta un situashon hopi lamentabel. Kiko ta e informashon despues ku a bini konosí ku Ex-director dòkter Natasha Rock Wanner a pone beslag riba cuenta debí cu no a cumpli cune segun dòkter Natasha Rock ta indica anto den informacionnan cu a bini dilanti. Un suma rond di ocho mil florin nan ta papiando di dje, esey no ta exacto, no sa precies e suma pero ta locual cu a bini dilanti. Señora Annalisa Matilda Komo lider, presidente di CWB a sali na baguardia di e empleadonan aki pasobra esaki naturalmente ta imposibel ku e fin di luna aki bo ta tende, ayera nan a tende ku no ta paga, no por paga salario. Esei sigur a shòk empleadonan, tambe nos komo medionan di komunikashon ku a bini dilanti, abogadonan tambe ku pendiente pa esei. Nos a komprende ku nan no a drumi. Nan no a bai kas, nan a keda para sólido ku otro trahadónan tambe. I pa e detayesnan aki, nos ta bai hiba un kombersashon ku presidente di CBB, señora Annalisa Matilda, pa nos haña un update. Kiko a pasa, kiko ta bay pasa y kiko nos por spera di e comunidad. Tambe abo radio oyente 93.3 TCFM por intercambia cu mi riba 565 5888 pa nos sa e detayesnan kiko ta bay pasa awe naturalmente cu pago di salario, algo sumamente importante cu bo mester den bo bida. Señora Matilda, mor bon dia. Mor bon dia sigur na bo persona y tambe na tur bo oyentenan. Señor Matilda, ma como de cu bo sa no a bay drumi? Splica mi esaki. Corectamente, nos pey maratonico di for di un or di merdia, momento cu trahadornan a ricibi e memo cu nan lo no por ricibi nan salario. Y mi ta kere e memo ta papia pa su mes. Anto mesora nan a haci un apelacion na sindicato CBV, locual nos por bisa cu nos shifo di ocho or di meinta a keda pone na altura, pero nos a purba haci hopi ehercicio pa sigur cu prome cu esaki a yega na e escala aki por tabata tin un solucion caminda sigur di un instancia por bisa e trahadornan aki cu keda trankil, kico cu sosode nos ta para pa paga e salario y atende cu e problema aki y lamentablemente a cana yega un or, anto debidamente gerencia tin cu pone e trahadornan na altura, paso mi ta kere tur hende cu ta biba luna pa luna e dia di pago ta bay banco bay wak cu nan cen a cay, anto prome cu esey tabata no visibel mi ta kere gerencia a dicidi di saca e memo y dieynana nos a cuminsa cu e accion. Na un forma wardando solushon, pero mas nochi sera nos tabata ripará ku no tin solushon, no a yega na un solushon, anto tur trahadó ta den insertidumbre, anto ami por bisa ku mas UN no por splika, mas duru e ta pa un trahadó, mas ku UN no por pisa ku nan ta para responsabel pa ku e pago. Mas duro e ta pa un trahadó. Anto mi kier sigur pa pueblo di Kòrsou kompletu bisti nan sapatu ayera, awe meinta, pone bo den su lugá. Pasobra mi ta kontentu si ku e grupo di ámtenar m'a mira un komunikado riba Facebook ku mester paga ámtenar dia 23. Minister di PPD a bisa, BPD a bisa pasobra ambtenaar ta bashí. Anto nos ta papiando di kiko nos ta pensa e ora ei ku salubridat tin sa? Pasobra mirando e fecha di pago ku no ta 23, anto nan no a risibí nan pago, mi ta kere nos mester komprondé e lucha aki. E no ta ni solamente pa senso mas. E lucha a bira kaminda nos ta mustra tambe ku ora nos no subi werkvloer, esei ta nifiká ku e kuido a para i awe nos a mustra ku e kuido a para for di ayera ora e warda di tres or a kuminsá te ku awe meinta tur tur kolega tei. Mi por bisa ta un kos Hopi bunita pa bo mira si kon e union di e trahadónan den Bethesda ta, kon huntu nan a keda karga esaki, kon tiki tiki nos tabata birando mas hopi, pasobra mas din subi mas hende ta bini. Nos a mira asta pensonadonan ku a bini i sostené nan. Keme nos ta bisa ku e grupo uniformá bistí na blanku a demostrá ku nos tambe por pone un akshon sin trese desòrdu, pero si ku nos a pone gerensia tin ku sinti kiko ke men di traha riba wèrkvloer na nan lugá. Pasobra awe tur hende a sinti kiko men no tin tailift den e lugá, tur hende a sinti kiko men karga pashènt, awe tur hende a komprondé ku ora garoshi su wilnan en bes di nan bai pariba nan ta bai pabou. Awe tur hende a komprondé kon duru ta kuida un pashènt sin e rekursonan ku mester tin den un instituto. Ke men ami ta bisa tin bia nada no ta pasa por nada. Ke men e kaso aki a yuda pa tur hende por mira i komprondé ku ta basta awor si. Mi ta komprondé ku sigur e e protesta aki si komo ta responsabel pa e klientenan. ku mester risibí nan kuido. Ta hasi esaki si señora Matela òf ètòl no, pero mi por kere si no den e kuido aki semper ta responsabel e bou di protestanan aki. Ta besei mi ta bisa semper a tira e awa den biña. Despues di kuater aña ku mi mes ta presidente no tin mas awa. Nos ta buskando e bòternan di awa pero nos no ta haña nan pa tira den e biña. Esaki, esaki, kontestando mi ora ke men e kuido no ta atendiendo ningun kliente òf si tòg? Nos por bisa nos miembronan i e trahadónan aktual no ta atendiendo ku e kuido debidamente. Nos a informá gerensia ayera mèrdia, nan ta na altura. Anto un bia mas mi ta bisa si gerensia ku ta responsabel tambe pa mi salario no por kontestá mi, mi no ta kere gerensia por pidi mi tambe solidaridat. Pasobra un bia mas nos ta bisa úniko kos ku nos ke ta un kontesta kaminda por sigurá nos ku algu lo sosodé, whatever happen, pasobra un bia mas mi ta bisa, mi no ta kere ku un señora den e kalidat di señora Rog ta hiba un kaso dje leu aki te pa e pone beslag sin e tambe konsientemente, vooral e kos ku bo ta bisa mi ku den kuido señora Rog ta un médiko pa mi kòrda tur hende. Ke men si e pensa ku awe e por pone esaki sosodé, mi ta kere e tambe tin un motibu pa hasié. Anto nos no ta ken pa husga niun motibu di niun hende, pero nos ta keda pará asi huntu ku nos miembronan bintikuater shete, sigur sigur 200% i sigur pa nan keda ku e pas ku e trankilidat, pasobra hende su kabes por kita tambe ora ku Telefon kuminsá ring i loke ka pasa ayera ku mama ainda mama no a bai kumpra e bleki lechi pa Tanisha kome. Anto ta esei nos tei pa tur hende keda mas friu posibel pa e no sali fo'i kontrol. E uniko kontrol ku nos ta poniendo ta ku tur trahadó ta den un sala pa niun trahadó su tino no kita i hasi un daño riba werkvloer ni ku pertenensianan di Bethesda. Esei ta e motibu ku nos komo sindikato, nos komo direktiva a keda i nos lo keda te no sosodé. Pasobra e trahadó rabiá no ta nifiká pasobra e ta zuster. E ta mes un hende ku e trahadó ku tin na Selikor, e ta mes un hende ku e trahadó ku tin den banko, e ta mes un hende ku e trahadó den prizòn, e ta mes un hende ku e trahadó bistí na polis. Korekto, korekto. Lo bo konsehá famia. Òf kisas boso ta pensa ku nan ta un otro tipo hende. No, naturalmente esei ku no, señora Matilda. Lo bo konsehá Famia di bin wak nan an ser kerinan den e instituto aki mirando e situacion actual sigur solidario ke trahador no? Hm? Sigur sigur lo mi haci un apelacion y sigur pa nan bini cu amor pasobra awe nan tambe kisas ta mira e loke cu nan no a yega mira meinta con un verzorging completo tin cu bay di nan famia. Ami lo bisa si ami lo tin un famia den Bethesda, sigur lo mi acudi awe mi ainda, pasobra tin bia bo mes tambe tin cu comprende cu no ta ke e zuster ke, pero awor si nan tampoco no por mas. Naturalmente si, sigur zusternan, broedernan, tur ta hende, ta nos rumannan, ta nos bisiñanan, ta nos ser kerinan, nos tin cu ta solidario cu nan. Naturalmente si ora bo no haña bo salario awe, banco no ta respetá esei. Otro instancianan cu bo mester nan sèn, nan tampoco no lo comprende pa nan, pero esaki ta un situacion sumamente lamentabel sigur cu bosan ta pasando den e momentonan aki. Correctamente. Nos tambe ta yen hopi lamentabel. Y sigur cu Si nos a sali awe bisando ku nos salarionan tur ta den mínimo ainda, tur hende lo a bisa nos ku keda kòrda ku e palabra no work, no pay. Anto awe e trahadónan ke bisa bo den koro, No pay, no work! Mi ta ke batendé. Ta trata aparentemente di un suma di ocho shen florin ku Bethesda lo a retené di Dòkter Rog. Ocho shen bo ta ke? Ocho shen florin mi meta fia nan. Ocho shen mil, 800.000, 800.000 florin. A retené di dòkter, pero sin traspasá esaki pa servisio di impuesto. Esaki ta kuadra ki señora Matela por konkluí riba Mi ta esaki. kere nos no ke papia over di e punto di e disputa. Esei no ta nos asuntu. Úniko asuntu ku nos tin ta ke salario di e trahadó su sèn mester tabata tei. Korekto. Unda ku nan ke nan busk'é, nan hañ'é. Pa nan ta responsabel p'e tei pa nos por sigui hasi nos trabou ku dia por sigui manera mester ta, pasobra segun mi te ainda niun hende no ta tene kuenta ku e tipo di kuido ku Bethesda ta duna, ku ta pashèntnan ku ta no movibel, anto si bo trata bo trahadónan dje forma aki, esei ta nifiká ku bo tambe komo gerensia unda bo mes su parti di responsabilidat pa tin e trahadónan na pechu ta. Ke men un hende tin ku karga esaki si. Sigur. Anto ken tin ku karg'é nos tampoko no sa. Lamentablemente te trahadó na momentonan aki nos ta komprendé paso nan no haya nan salario. Korektamente. Anto esei mi ta aplaudí ke el a keda demostrá ku sin trahadó no tin kuido. Awe mainta ta bai tin un huiso sumario kontra e ex direktor kon esaki ta bai kana den su totalidat señora? Nos ta bisa ku tin un huiso sumario dos or Pero nos como responsabel a bisa trahadornan cu nos no tin arte ni parte den e huicio sumario, nos lo no ta ey presente na corte pasobra no ta nos asunto. Unico cos cu nos ta warda, un hende di gerencia drenta aki den, splica cu nos ta para responsabel pa boso ricibi boso salario, bay traha trankil, e problema ta di nos, Anto nos lo atendé, anto esei nos ta kla kuné. Naturalmente kada bes un kos sosodé nos ta bati na porta di gobièrnu. Ki reakshon ta tin akinan? Minister por a a sali na yudansa òf di e trahadónan, di e empleadonan aki? Minister Tyrone Boekhoudt den e kaso aki bou su responsabilidat un reakshon di su parti algu? Bo a tene algu? Nos por bisa ku nos a purba tene den kontakto kuné i nos ta lamentá ku esei no a logra. Nos a mira dos parlamentario tambe ayer anochi purba hasi esaki i e tambe nan tampoko no a logra. Keme nos no por papia pa e minister tampoko dikon e no t'ei presente. Mi ta kere hopi bia un minister kisas ta pensa ku dor ku nos ta dunando supsidio e problema no ta di nos. Anto un bia mas nos tin ku mustra ku si e problema no yega na lengte e ta yega na breedte tòg na gobièrnu. Anto nos ta lamentá ku e tin ku dura kasi binti kuater ora awoki pa un hende duna un oido kaminda mi ta bisa e baka no mester hoga na pos òf e awa mester pasa riña pa awo bin ku e solushon. Por a bin kuné fo'i ayera pasobra nos ta bolbe bisa un palabra nos komo sindikato ke tende i trahadónan. Nos ta para responsabel cua ke sea e decision di dosor, boso salaris ta sigura, nos ta pasele awe meinta, anto despues nos ta wak con nos por haña esaki bek. Anto lamentablemente esey no a sosode te cu awoki as we speak. Ke men esey ta nifica cu nos ta sinda, nos ta keda sinda, sindicato CBB sigur ta cuidando di su miembronan como debe ser, pasobra awe ta nan ta wordo malcria door di nan sindicato. Nan sindicato ta cuida di nan, locual cu a demostra cu niun otro hende no ta haciendo. Esey ta un situacion naturalmente hopi lamentabel. Awe mainta ya hopi hende ta puntra tambe den e app awor aki dicon a warda Te awor ku mester paga salario pa indiká na un empleado ku e no lo bai risibí su pago di salario netamente riba e dia ke tin ku kobra e salario, señora Matilda. Bo ta komprondé. Bo haña un reakshon di direktiva? Asina ku no ta monta di atendé ku hende. Nos a pidi yama Raad van Bestuur, Raad van Toezicht, ora nan a bini. Ma nan a bisa ku e trahadónan no ta kai bo e Raad van Toezicht, anto ku nan tin ku atendé ku gerensia. Bo sa tin bia komo presidente di sindikato, bo mes no ke hasi e tipo di preguntanan ei pa bo kabes mes no kansa. Pasobra ora bo kuminsá papia e tipo di kos ei komo presidente, bo ta kuminsá pensa sòmnan Ku ta bon pa malu, pa mala vida, pa kiko ta? Anto nos ta purba keda trankil, den harmonia, den amor huntu, anto sigur pa nos no lanta mas insertidumbre den nos koleganan, anto esei nos ta purba di no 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 ni pensa e tipo di programanan aki, pasobra kòrda un bia mas nos ta pasivo, nos ta sintá den un sala trankil. Ora mi kuminsá pensa hopi, anto e ta bira un doloi kabes, anto doloi kabes ta bira mas doloi kabes. Bueno pues, señora Matielda, nos ta keda pendiente anto dos or di awe merdia pa e resultado di e huicio sumario cu ta na caminda. Ojalá den nomber di Dios e sali positivo na nomber di e empleadonan. Sigur salario no ta cos di Hasi wega kuné ta algu sumamente serio, ta kos ku bo ta kria bo famia kuné, ami, mi koleganan sigur lo sinti e parti aki huntu ku e trahadónan di Bethesda, señora Matilda. Por último, ya, un yamada ta bai na famianan di e klientenan, kon a para ku kushina? Ta kushiná pa nan ta desayuná e personanan ku Niun hende dialisá, di suku, trahadó, nada, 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 ètòl, niun nèt, hende nèt di nada. trahador no ta laborando na e momentunan aki, E, esei e. nos por bisa. Si tin ku puntra Wow. kon e kuido ta dunando, Sí. tin ku papia ku gerensia di Bethesda i no ku nos komo sindikato. Tur kòki ta bisti na kòki, Foi ayera un nochi den e sala huntu ku nan sindikato. Awor si pafó tin kòkinan di hür, mi ta kere ta gerensia por bisa p'esei. Bueno pues, señora Matela, mi kier a gradisí bo i deseá bosnan den e sala ei tur klase di forsa, éksito, orashon i ojalá yega na un solushon rápidamente Riba e situacion lamentabel aki cu nos tin cu abri nos noticianan cune awe mainta. Nos ta bisa hopi danki cu sigur boso di prensa a comprende e dolor aki, boso a cargu'e hunto cu e trahadornan, paso mi ta bisa cada un persona pafo di e situacion cu duna sosten ta sigur un amor demostra na nan trabou cu nan lo tin cu sigui duna Sigur den e komunidat aki, anto nos ta apresiá esei inmensamente. Mi ta kere trahadónan tambe ta hopi dushi di mira esaki, ku tin hende sí ku a komprondé nos lucha. Anto un bia mas hopi danki pa tei ku nos. Danki na nòmber di e trahadónan. Mi ta kere kisas nan mes por bisa pasobra nan ta skuchando awoki via di telefòn i nos por bisa huntu un danki pa karga ku nos. Keme mi ta kere bo mes ta sintié di kurason pasobra kada un sosten chikitu pa nos awe e ta grandi. Danki na bosan y sa cu bo Planta Nacional Tele Curaçao ta un plataforma caminda bosan por vocifera locual sigur ta bosnan derechi y forsa tambe na e trahador cu nos a scucha den transfondo. Nos ke desea bosan forsa, e trabounan cu bosan ta bin ta haci ta impagabel, di curason bosan ta lanta fi bo cama y sa pashent carga, baha, baña, Kere mi, ma karga ku bosan, mi sa kiko e trabou e ta komi di bebe di dje, i pa bo no haña bosan salaris hawe sigur, mi kurpa ta bisti na e momentunan aki. Famianan, yunan, mama, tur hende ku ta stens riba nan salaris su show nan atenshon kos aki ta algu hopi serio. Señor Mateo, nos ta keda den kontakto pendiente pa mas detayes, nos lo drenta ku bo naturalmente den transkurso di dia. Forsa! Ok, hopi danki. Feliz dia pa bo. Esey televidente ta e lastu update ku nos a risibi for di Bethesda na e momentunan aki. Ketu bai trabou ta plat, trahadónan sin na trabou si, trabou e trahadónan empleadonan ta na boka di trabou na e momentunan aki den sala pendiente pa e resultado di awe dos or di merdia. Nan sigur karga ku nan, nan sigur karga ku nan e situashon aki sigur Ta hopi laf ta di lamentá ku awe bo ta tende ku awe dia bo di kobra bo salaris bo ta tende ku bo no ta por risibí bo salaris pa ekis ekis motibu. Keda pendiente, keda den sintonia di bo Telegresou Multimedia, kualke den nos programashon nos ta drenta ku breaking news kiko ta bay sosodé, pero nos ke hasi un yamada. Atenshon radio oyente, telebidente, tur hende ku tin famia. Den Instituto di Bethesda, por fabor acudi na Bethesda, Wak pa asina ki bo por wak bo ser kerishonan. Hendenan ku tin dialisá, hendenan ku ku tin malesa, ku tin ku bebe nan remedio, ku tin ku kome promé ke esei, ku tin ku bebe promé ke esei. Bo mester sa tur e rekisito di e kuidonan aki ku ta hunga un ròl. Pues p'esei nos ke hasi un yamada, un boka bisa otro, ku e telefòn yama, bai wak bo ser kerí na Bethesda ei pa wak ku tur kos ta kana oke kuné. Si bo mester di duna un man bo mes na e momentonan aki, hasi esei, paso na e momentonan aki no tin ningun servisio ta keda duna na ningun kliente den e instituto di Bethesda. Esei sigur nos ke konsientisá bo riba e mainta aki. Bai wak bo ser keridonan, bai wak e awor aki mes, bo skuch'el na bo mòru bon dia, e situashon aktual trabou ketu bai plat for di ayera atardi ku e anochi, sigui pa mardugá. Te awe ku mainta ku nan ta den e situashon aki. Dus abo ku tin un ser kerí den Bethesda, bai wak e. Bai wak e awor aki mes, si esei ta posibel. Nos ta pendiente pa wak si nos por drenta den kontakto ku direktiva di Bethesda, tambe Minister Tyrone Boekhoudt pa e situashon aki, pasobra apesar di no paga salaris, tin un kuido ku mester keda duna. Di bou di ken su responsabilidat esaki ta bai kai si algu bai robes, si esaki kosta un bida di un kliente ne e momentonan aki. Ke men mas esta e pendiente te ainda nos no a logra drenta den kontakto ku Minister Boekhoudt. Pendiente p'esei si anytime si e reakshoná nos por haña un palabra di dje. Dikon bati na porta di gobièrnu atrobe? Paso esaki ta den nivel di preokupashon haltu, alarmante. Ke men, kualke kolega minister ku ta den sintonia awor ki drenta den kontakto ku nos pa nos por aklará esaki, pa nos por trese un trankilidat. Sigur bou di e famianan di Bethesda, tambe e empleadonan ku no a risibí nan pago riba dia ku mester keda nan risibí nan salario. Eksaktamente mitar di ocho tin na e momentunan aki. Per, laga nos wak si mi por bai un break, laga mi chek ku kama di kontrol si nos por, laga nos bai un break kòrtiku asina pa nos wak si nos por drenta den kontakto ku direktiva di Bethesda, minister, somebody. Iemand, un hende, sali pa nos por aclara. Ban un break comercial, mitad di ocho di bati y Jesus ta bek cu mas di Bo Moro Bon Dia. Y nos ta bek, nos ta bek den edicion di Moro Bon Dia, djarason 25 di februari 2026. Nos ta yamando Februari, masha danki pa bini, anto nos a topa otro aña ku Dios ke. Marta den porta. Shona, un kantidat di kos ta sosodiendo na e momentonan aki. Nos a risibí bon dia. Hopi tristu pa e trahadónan di Bethesda. Mi ta spera ku tur yega na un solushon. Esaki ta bin for di Ommoord Rotterdam ku ta kombibí ku e trahadónan di Bethesda. Si si e persona aki ta indiká mi ta kontentu ku mi esfuersonan ku ta hasi pa promové i krea mas empleo riba Kòrsou. Mi ke menshoná tres punto ku esunnan mas importante, e trahadó, trahadónan mester mente positivo pa e trabou ku e ta hasi, traha ku alma i kurpa adelante negoshi i empresa. E doño doñonan negoshi mester traha tambe na bienestar i yuda trahadó. Ku ta wese loma di negoshi di empresa si ok no no bo tin rason danki 23 6 5 pa bo interkambio bo tambe por hasi esaki libremente na 5 6 5 5 8 8 8 pendiente pa nos wak si algun mandatario por reakshoná por sali ku bin ku un situashon temporal pa e trahadónan, algin, somebody manera mi ta bisa televidente radio oyente, esaki ta e situashon na Bethesda. Kòrda bai wak bo ser kerí na Bethesda, bai awor aki mes un boka bisa otro, si bo konosé algun hende ku tin ser kerí den Bethesda, Un pasá te aya, bai wak tan drechi, nan mester bebe remedi, nan tin ku dialisá, tin hende ku suku, tin hende ku tin ku kamba verband, tin hende tin ku baña, kome, bebe, kos ta masha importante mes ku na e momentunan aki, segun informashon nos ta saka, no tin, no tin, no tin ètòl ningun movishon di servisio pa klientenan. Dus mas update esei keda pendiente den sintonia di Bo Mòru Bo Dia òf kualke otro programashon ku nos ta den. Aki draai boek aki pa nos sigui ku mas detaye informashon di lokal. Nos ta ban sentro di siudat. Si, ok, ban prohibí subi fli. Den kaso aki, tin un investigashon ta andando den área di Muizenberg. Aki na Muizenberg, e serunan bunita di Muizenberg ei, manera nos a minta indiká siman pasá ku kaminda bo ta nan ta bai hasi investigashon riba e situashon di awa. Ora hopi awaseru kai nos haya e mal tempu, semper un área di Muizenberg ta bin inundá. Esaki ta un problema serio na e momentunan aki. Tambe tin diferente pipanan ku mester hasiendo e investigashon andando ku dronnan ta hasiendo investigashonnan aki di parti di GMN. Si nos wak e reportahe ku mi kolega Franklin a sèt ta hasi aki un un súplika ta bai na tur persona ku tin e abilidat di subi fli, di karga un fli, dus traha fli, subimentu di fli ku tin na e momentunan aki Ta hasi un suplica na e personanan, e muchanan, e hobennan, famia, pa por fabor deo durante e temporada aki no bay bula fli pasobra esaki ta stroba cu investigacion. Ban p'e reportahe aki. Fundashon pa Maneho di Medio Ambiente i Naturalesa, MNB, di Ministerio di GMN ta informá ku den kuadro dje investigashon LiDAR i hidráuliko E kantidat grandi di fli ku ta bula riba Muizenberg ta peligrá ehekushon di e trabounan. Pa garantisá seguridat di e operashon i evitá daño òf disturbio na e aparatonan di midimentu, GMN ta pidi tur habitante dje área residensial pa entre 23 i 26 di febrüari no subi fli den e área di investigashon na Muizenberg. E petishon ta konta spesialmente pa residentenan di Buena Vista, Kanga, Dein, Sun Valley, Rancho, Suffisant i Amerikanenkamp. E buelonan di drone ku ta forma parti dje investigashon ta esenshal pa kolekshon di data ku ta sirbi pa maneho di awa, análisis di riesgo di inundashon i planifikashon di espasio òf tereno. Koperashon di habitantenan ta hopi importante pa e investigashon kana sigur i eksitoso. Pa Telenoticia, ami ta Franklin Haseth. Danki Franklin. Tene kuenta shonnan, tene kuenta un boka bisa otro, habitantenan i areanan di Muizenberg subisan dentro di e personanan i bandanan, tene kuenta ku subimenti fli e dianan aki. Bon, un bon informashon, kualke detaye si bo perde bo ta hei riba nos WhatsApp channel of riba nos Facebook pa bo keda komparti esaki ku otro. Bon, esei ta un reportahe pa tene kuenta ku durante kuater dia. Ok, danki pa esaki. Un otro noticia local interesante, um, nos ta buscando extranjeronan pa bin sostene nos sector di labor, pa asina ki pone uh, mas hende ku ta traha, asina ki bo drenta mas cent den caha, por paga uh, mas, uh, uh, por drenta mas cent pa uh, impuestonan, uh, pensionadonan, etcetera, papiando di hende esaki bini dilanti tambe. A bini un cos, un noticia interesante ku uh, señor Pichardo di BAP ta bay uh, Informá nos, reportahe di nos kolega Aubrey Yanga ku a hasi esaki, un periodo di grasia pa enstrahero ku ta laborá. Abo tin un persona serka di ku ta enstrahero ku ta laborá den nos sektor di labor pa akudí tene informashon aki bon pasobra tin un periodo di grasia ku bo mester ta na altura di dje, anto nos ta ban pa e reportahe aki. Esei ta konta pa tur pa registrá esakinan pasobra ya impuesto no ta mira ku bo ta legal òf ilegal. E hecho ku bo ta traha akinan ku bo ta risibí inkomsten aki na Kòrsou bo tin ku paga belasting riba dje. Anto ta riba esei e ora nos ta wak ku bo tabata traha, unda bo ta traha. Ken tabata bo opdrachtgever, bo aannemer, hoofdaannemer, anto eseinan nos ta bai kobre ora e belasting ku ora nos yega haña un hende ilegal ta traha na un puesto di trabou. Bosan tin informashon mas o menos ku tin hende ta traha zwart, na mi usa e palabra ei ainda, anto nan no ta kontribuí na kaha di gobièrnu? Bon, bo sa den kòntròlnan ku ta tin den pasado bo ta mira e trend ei ku semper bo ta haña un kantidat di hendenan ku no ta registrá òf ku ta ilegal ku ta trahando riba nos isla. Anto e treinta nos ke kaba kuné, anto nos ke bah'ele, anto ta p'esei awor aki e minister ke pone enfoke riba e parti aki. Anto tambe tin un proyekto awor aki andando ku mi a komprendé di e minister tambe ku yama riba e lugá. Ta un proyekto ku por duna un vergunning, un werkvergunning òf verblijfsvergunning di di tempu temporal ku bo por haña ora pa traha na sierto proyektonan. Anto tur hendenan ku awor aki bijvoorbeeld ku ta trahando den e sektor i ku ta ilegal por registrá na imigrashon. Anto a base di esei ora ku bo ta haña un pèrmit legal pa por ta riba e isla, anto ku bo doño di trabou ta registrá bo tambe na na SVB tambe na belasting pa bo por paga bo primanan manera mester ta. Pasobra e problema ta ta ora tin un aksidente na e boka di trabou. Dikon, señor Pichardo, bo por splika si tin un aksidente kiko ta e e puntonan débil? Pasobra si bo haña un aksidente na e boka di trabou, Anto bo ta ilegal, bo no ta registrá. Bo bai na SVB i bisa tende, mi a haña un aksidente na boka di trabou. Pa lei SVB ta obligá pa paga bo gastunan di di rekuperashon, bo gastunan di e temporada ku bo no ta trahando, ounke ku bo ta ilegal, ounke ku bo no ta registrá. Anto esei ta bira un gastu atrobe èkstra riba E e pueblo di Kòrsou ku tin ku kubri tur e tur e gastunan ei, zowel di e rekuperashon di e persona plus di e e e derving di inkomstennan ku e ta risibí dor di e aksidente. Informacion sumamente balioso, casi nos ta cuarto pa ocho de e mor bon dia aki. Nos a sigui rapidamente cu un problema cu tabata tin na playa Santa Cruz entre huurdonan di jetski y piscadornan. Bo mester sa ba boto Subi boto, subi jet ski, etc. Tur esaki ta hungando un rol a resolve e problema aki, danki Dios, paso conhunto nos tur tin cu come for di e bunita pais aki, anto a yega na un solucion despues cu esaki a naturalmente a drenta noticianan pa nos comparti esaki cu abo, e disputa cu ta tin entre e hürdónan di jet ski na Santa Cruz i tambe e piskadónan. Ban pa e reportahe asi. Pa algun dia kaba tin sierto tenshon entre piskadónan na playa Santa Cruz i operadornan ku ta hür jet ski ku kliente. Na diferente okashon Ministerio di GMN a reuní ku e piskadónan i operadornan di jet ski pa yega na un solushon. E problema prinsipal ta ku e piskadónan ta di opinion ku e jetskinan aki ta sali i drenta playa ku velosidat haltu i ta spanta e masbangunan i e manchanan di masbangu. Konsekuentemente e piskánan ta drenta den un estado di pániko kual ta hasi imposibel pa piska esakinan. E velosidat haltu ku e jetskinan aki ta drenta área di Santa Cruz Tambe ta kousa ola ku tin konsekuensia ku e botonan di piskadó ta dal den wafnan i sufri daño i esei ta nan preokupashon. Djaweps mainta diesnuebe di febrüari Ministerio di GMN a reuní na Playa Santa Cruz ku piskadónan i doño di kompania ku ta hür jetski. Kuerpo polisial tambe tabata presente i por a yega na algun palabrashon. Operadornan di jet ski lo muda e kabuya ku e jet skinan ta mara na dje pa e área keda disponibel pa piskadónan di maspangu di manera ku no ta opstakulisá e reda tampoko nan boto. E kompanianan di jet ski lo sòru pa tin un persona presente durante di dia pa wak ku tur nan trahadónan i turista ta mantené nan mes na regla. Tin tambe problema ku e slipway. E Ministerio di GMN mester drecha esaki di manera ku ta bira mas fásil pa baha boto aenan na Santa Cruz. E piskadónan tambe ta indiká ku nan ta deseá pa no por baha boto den e haf di piskadó. A pidi pa GMN pone barankanan di tal manera ku no por baha boto tampoko jetski mas den e haf di piskadó i tur hende usa e slipway. Ademas e piskadónan ta deseá pa Gemen pone algun baranka dilanti di e área di e palunan di mangrove pa asina vehíkulonan motorisá no drenta mas bou di e palunan. Ku e kambionan i ahustenan aki por yega na un balansa entre e uso tradishonal di Playa Santa Cruz, manera piskamentu i aktividatnan ekonómiko. Aktualmente ku e kresementu di e sektor turístiko, E playanan públiko ta wòrdu hopi bon bishitá pa ámbos turista i hendenan lokal. Gobièrnu ta hasi un apelashon riba komunidat pa ora hasi uso di playanan no kousa molèster òf iritashon pa otro i pa tene kuenta ku usuarionan di playa. Tremendo, otro bia otro problema ku a keda a solushoná. Esei ta na lokal nos kolega Jumar Schoop a raportá e situashon na Playa Santa Cruz. Bon. Kasi dies minuut pa ocho, laga nos ban nos koleganan di korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad ku nan titular ku nan ta abri dje awe e edishon di djarason 25 di febrüari. Anto e titular di Extra ta bisa fiamentu di plaka den sirkuito pretu ta keda un problema. Esaki Doornbos, esei ta un impakto negativo. Señor Doornbos, Richard Doornbos ku ta presidente di Banko Sentral, un di notisianan ku a bini dilanti, fiamentu di plaka den sirkuito pretu ta keda un problema. Tambe den lokal kantidat di pashènt na CMC a subi drástikamente. Esei ta un notisia sumamente alarmante sigur i nos tin ku tene kuenta ku esaki ku e kantidat di pashènt na CMC a subi drástikamente. Mester mitigá i wak dikon esaki ta e situashon pero nos tin ban kuida shonnan, ban kuida e salú. Dia seis di mart den futbòl, den deporte, Fred Rutte lo presentá su lista di hungadó. Dia seis di mart Fred Rutten lo presentá su lista di hungadó. Esaki a bini dilanti ayera den rueda di prensa ayera tardi di Federashon Futbòl Kòrsou tokante e kambio di Dick Advocaat ku a bira awor aki Fred Rutten. Esei ta lokual a bini dilanti ayera. Tambe pendiente pa hopi mas detayes tokante e informashonnan aki. Selekshon un 20 ku viktoria den torneo di klasifikashon ku a duna un tremendo presentashon ayera den Stadion Rignaal San Francisca Na Brievengat. Nashonnan Uní ke pa legalisá aborto na Kòrsou. Otro titular sumamente interesante ku mi ke invitá bo di kumpra bo korant Extra òf subi nan wèpsait www.extra.cw i lesa e artíkulonan aki ampliamente. Nos ban nos koleganan di Antilliaans Dagblad, laga nos wak nan titular ku nan ta para ketu riba dje awe mainta, VN, Vrouwen kwetsbaar. Abortus, abortus en sekswerk op eilanden reguleren. Esei ta otro noticia sigur interesante cu a hala atencion awor aki. Aborto, papiando di aborto, etcetera, cu mester keda legalisa. Cu tur e detayesnan desaroyo aki keda pendiente pasobra hopi hende ta eens y no eens cu aborto. Sigur un discusion cu lo bay lanta den comunidad. Kennismaking met nieuwe staatssecretaris aki un video call meeting cu Prome Minister Gilmar Pisas y tambe Prome Minister Eman cu tambe ta parti di e reunion aki. Nos ta mira e Secretario di Estado hunto cu su comitiva, segun mi nan ta señor Caril Monte de su y tambe Juffrouw Vasquez cu ta Minister Gilmar Pisas su medewerker den momentonan aki. www.antilliaansdagblad.com Aki nan bo ta kumpra i lesa bo korant Antilliaans Dagblad na hulandes. Diferente otro artíkulo tambe ku tin, Beslag op rekening Bethesda na página number tres, Renovatie brandweerpost na página number kuater, otro notisia tambe ku a bini dilanti, Wet speciaal FO nadert eindstreep I 2200 mensen vrij na amnestie i Oekraïne krijgt lening. Noticianan internacional, bo ta mira nan riba e pagina ariba, bo ta lesa bo articulonan den tur trankilidad. Un bia mas un saludo pa nos coleganan cu tur mainta ta prove e corantnan di matutino pa e comunidad di Corsou, tanto na Papiamento i na Hulandes. Bon, nos ta ban noticianan mundial. Para ketu, nos ta ban, nos ta ban Francia. Ok, ban Francia ku mi, ban Paris. Na Paris tin un, un bunita gesto di Eiffel Tower, eh, e toren di Eiffel ku a keda iluminá ku e lusnan, kolónan di bandera di Ukraina. Aki bo ta mira ku nan ta den solaridat ku e pais, bo sa tene leynan ku tin i e situashon ku tin na Ukraina sumamente lamentabel naturalmente. Un bunita bista ku bo ta mira kon e kolónan ta keda ilustrá riba Eiffel Tower pa asina ki sostené i ta solidario ku e komunidat di Ukraina, e pais aki ku ta pasando den su retonan masha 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 laf mes na e momentonan aki. Di di Paris ban Brazil ku mi. Nos ta ban Brazil na Minas Gerais aki hopi awaseru, yobida fuerte ku a okashoná inundashon. Aki ta e after effectnan tambe ku nos ta pasa ku bo pa abo televidente lokal ku nos a risibí for di nos koleganan riba plataforma internashonal. Bo mes ta mira e lodo ku a keda tras, e kantidat di awa ku a bati e siudat di Juiz de For, Juiz de Fora na Minas Gerais i esaki ta lokual ku ta e aftermath. ku nos ta bisa despues di yobidanan sumamente di awa. Avalanchanan tambe, siguiente reportahe e avalancha tambe ta parti di e awaseru ku a asotá e yobida fuerte ku a bin ku su efektonan. Esaki nos momentonan aki nos ta na Minas Gerais na Brazil ku a sinti e efekto fuerte di e yobida. Laga nos wak na avalancha y a encontra curpanan sin bida tambe. A bin encontra curpanan sin bida. Aki riba bo imagen bo ta mira personanan di rescate cu ta coba tiki tiki poco poco pa asina ki nan saca caminda Edificionan a bini abou door di e avalancha y personanan cu a keda pega y a lamentablemente a bin perde nan bida bou di esaki. Anto e rescatenan cu bo ta mira aki ta personanan cu ta bisa ta coba nan man tiki tiki poco poco pa si acaso nan bin encontra un curpa cu bida pero te na e momentonan aki Tur e personanan ku nan biaña ta sin bida. Esei ta un situashon, un notisia sumamente tristu. Aki nan bo ta mira kaminda nan ta poniendo un kurpa den un di e sakunan pa asina ki hib'el pa famianan rekonosé esaki. I esaki ta e notisianan for di Brazil. Nos ta ban Japan. Na Japan, Japan Zoo, dierentuin na Japan, bo sa mi ta gusta tipo di noticianan interesantenan asina aki con un un baby macaco cu a asina ki el a fall in love cu un peluche, algo apart, algo otro, bo sa, el a fall in love cu e peluche, entonces e ta biba cu su peluche, unda cu e bay e ta usa esaki, nan ta bisa cu e ta bon pa su salud. I ta p'esei nan a lag'é keda kuné. Esaki ta lokual ku ta sosediendo na e momentunan aki na Japan, su dierentuin. Tremendo, masha bunita mes pa bo mira esaki, kon kariñosamente e ta sigui ku su mama i tambe ku su peluche. Ta biba meskos ku un baby chikitu. Mira aki, masha pret mes pa mira e tipo di imagennan asina aki. E yama Punch. E. E baby, e makaku baby aki yama Punch. Masha bunita mes, great di mira esaki. Bon, bueno, cuanto falta? Nos falta, bo bai deporte? Mi check cu autoridad aki den. Tiene di autoridad aki den, shona. Mi check cu autoridad cu nos ta conta cu tempo. Un saludo pa nos amigo Rashid Felida. Aha. Ban un binti, ban un binti ku mo yen imagen mi tin potret, kompartí ku nan tur, kamber di kontrol, manda nan den aire, u binti ku ta hasi un bon papel ayera, no ta tin lugá di pone hende, danki na abo ku a bai sostené e ekipo nashonal di u binti, ta nos futuronan ku lo kisas join selekshon, aki nan imagennan kaminda na e vèlt di Jong Holland na Mundu Nobo e trainernan tabata andando, preparashonnan di e selekshon u binti di Kòrsou. Ku algun hungadó ku a bin so, diesinku hungadó ku a bini for di Hulanda pa sostené e ekipo nashonal di U 20, ke men tur edat ku ta kai bou di U 20. I Stadion Regional Jean Francisca na Brievengat ayera tabata bòm vòl rant rant ku te ku nan a bisa ku nan no por aseptá mas hende den e stadion lamentablemente, pero sigur nos tin ku aplaudí abo fanátiko di futbòl ku tabata den Stadio Regional Jean Francisca riba un veld nobis nobis. Caminda aki nan bo ta mira con nan ta bezig ta calenta, prepara pa e wega. E wega cu ayera cu nan a hunga ta contra di Guyana y tabata un bon partido naturalmente. Cinco gol a gai. Kòrsou a sali for di e porta grandi ganando cu un score di 3-2, locual ta a bini dilanti segun mi ta e Esun ku ta promé den e grupo D lo sigui pa klasifikashon pa mundial. Esaki ta pa mundial ku Kopa Mundial bou di kategoria U 20. E imágennan aki ku nos a risibí for di nos kolega, gran amigu Cedric Broos. Ku tambe ta un di e grandinan di Dominguito ku ketu bai tin amor pa kamara i ta kompartí e imágennan aki ku nos. Danki na Cedric tambe ku a kòrda riba bo. Mòru bon dia. E kipernan aki kalentando den esei naturalmente ta di aplaudí. Ban sigui sostené nos ekipo nashonal. Ban pa mas di futbòl femenino U 20. Esaki ta e grupo D. Si esaki ta e grupo D ku Kòrsou ta den. Shonnan, esaki ta e weganan, e schedule di e weganan. Danki Kamer di Control pa comparti esaki. Guya, Kòrsou a gana e prome partido, nan ta hunga atrobe djawees 26, ocho or di anochi, kontra Saint Vincent. And the Grenadines, despues sigui pa djaluna dos di mart, Anguela kontra di Kòrsou, djarason kuater di mart, Haiti kontra di Kòrsou. Esaki ta un wega sigur ku ta bai ta lata lata Haiti kontra di Kòrsou. Un un rivalidat ku ta kresiendo ei den pero sano si, positivamente, ok. E nashon haitiano aki na Kòrsou, un saludo pa boso mi hendenan, un abraso pa e nashon haitiano aki na Kòrsou ku tambe ta kontribuí na nos ekonomia, ta nos hendenan, ta nos hendenan, ta nos amigonan, nos bisiñanan. Pa nos sigui ku mas detayes. Ki mas nos tin kamba di kontrol? Ban pa femenino, u binti pa nos hinka nan de lus ku rata asina aki tambe. Ku a kaba di yega so, pasobra nan mester hunga nan lasto partidonan pa klasifikashon. Desaroyo di futbòl andando ketu bai. E damasnan tambe a hasiendo un bon papel. Nan a yega for di Hulanda i ta bai sostené awe training-nan ta kuminsá, preparashonnan andando pa nan tambe Cumpli cu nan partidonan cu ta na caminda. Mas den transcurso di bo moro bon dia, djabierne lo mi bin cu resultado y detayesnan pa abo televidente. Sa ora ta core, ora ta core. Benta di ticket di mundial, ticket di ticket di mundial cu a bini ayer tambe durante e conferencia di prensa, Fabi Constancia, vicepresidente di FFK cu ta un di esunnan encarga pa e ticketnan pa bo drenta stadion ku ora bon tur kos ta digital shonan. Bo mester download bo app, bo mester tin internet, bo mester tin data. Ora bo yega stadion tur kos ta bai via mail, ke men tur kos ta digitalisá. Nada ku di hard copy, tur kos ta via telefòn. Bo tin ku scan na porta ke men sòru pa bo tin bateria, sòru pa bo tin data ora bo ta na Merka. Check Verizon, AT&T, ki mas nan bo check Quincy? Ah? Sí. Shona, e desaroyo aki ta dando hopi interes. 259 factura so no ta pagá. Tin hopi interes den wega di Alemania kontra di Kòrsou. Tambe hopi interes entre e wega di Costa Marfil kontra di Kòrsou. Ainda Ecuador no tin masha interes den e wega aki. Nan ta pidi pa boost esaki mas. Pues e ticketnan di kategoria dos ya ta Casi ta no tin mas pa categoria dos, pero esaki ta locual cu a bini dilanti den noticianan ayera tocante e situacion di benta di carchi. Cu nos ke concientisa riba dje, cu men corda shownan, atencion, tur esakinan ta pa E weganan ku ta bay tuma luga na Merka, weganan di Kòrsou kontra di Alemania, lokual ku a sobra, ok. Bon, di futbòl ban rápidamente ku mi ku karate, torneo di karate Stimulans ku tambe ta parti di deporte di nos aki lokal, tambe nos tin ku pone den lus ta positivo, nos tin ku trese esaki dilanti pa abo, bo ta mira tur e hóbennan talentosonan aki ku nan medaya ta shine nan, ta shine i ta p'esei ta importante Pa nos pone nan den lus positivo, pa nos trese nan tambe den lus, pasobra nan tambe ta hasi esfuerso, nan ta karga e bandera di Kòrsou ora nan bai afó. Dus den bo mòru bon dia, nos tin ku sostené nan tambe. Aki nan bo ta mira e team, e ekipo den preparashon pa e Open USA and Junior International Cup na Texas, na Merka, e promé torneo di karate di aña. Tuma lugá último ei ta e karate stimulante, oké? Ku A tuma lugá na Johan Cruyff Court, Monropo. E torneo di karate Stimulans no ta solamente un oportunidat úniko pa praktiká e di karate, e mustra abilidatnan. Tur e juniornan aki nos tin ku manda un saludo pa bosnan ku hasi un bon papel tremendo. Nos ke invitá bo televidente radio oyente e siguiente evento ta e torneo di warm up dia 22 di mart na Cruyff Court na Monropo. Si tin sufisiente bin sostené e hóbennan aki, ok. Ban e pronóstiko di tempu rápidamente promé ku nos bai break komersial. Pronóstiko di tempu di shete dia ku nos wak esaki. Nos tin minister señor Charles Cooper huntu ku nos awe den studio di Bo Mòru Bon Dia pa nos para ketu riba sierto aspekto den e dos karteranan ke ta karga naturalmente. Esaki ta e pronóstiko di tempu, 26 grado ku ta nan ta indiká awe meinta. Osea no tin nubia, no tin nada ku lo nos tin ku para ketu riba dje. Pronóstiko di shete dia awe djarason 26 pa 30 grado, sigui pa djaweps den e fin di siman aki nan ta indiká ku djasabra i djadumingu basta windy. Ke men bo tin chèns di subi fli, pero no den área di Muizenberg. Ok, tene kuenta ku esei, no den área di Muizenberg. Bon. Danki Kamer di Control pa pronostica e weer di Hulanda cu ta ilustra awor aki. Un danki na Meteo tambe cu bo paña tur e detayesnan aki. E gradonan ta subi tiki tiki, 12 pa 13 grado, esey locual cu tin na Hulanda. Danki pa sigui nos via nos sistema di RTV shete tambe. Nos ta bay pa un break comercial pa nos prepara nos sala di entrevista, entrevista interesante. Nos ta bay conta cu e desaroyonan tanto di VVRP y tambe finansa. Tiki tiki nos ta tackle esaki. Bo tambe por participa, 565 5888. Break comercial y djis nos ta bek cu mas. Y nos ta bek, danki pa ta den sintonia di bo Moro Bon Dia, bo Telegresou Multimedia. Nos a drenta nos sala di entrevista un ratu pa nos hiba un kombersashon ku minister di tantu di Finansa i tambe di VVRP ku ta señor Charles Cooper. Un topiko, periodo di legalisashon di proyektonan di konstrukshon ta un di e topikonan, pero naturalmente nos sa sigur di señor Cooper ku nos por bai ampliamente riba diferente topiko. Mòru bon dia, minister. Danki, danki pa invitashon. Hopi tempu sin ta den Mòru Bon Dia, dus mi ta apresiá ku mi t'ei pa mi por interkambiá un ratu ku bo i tambe pa e televidente por sali mas sabí ki ratu for di lokual ku nos interkambiá ku otro. Naturalmente, trabou ta hala tambe, no? Trabou tin. Sí, hopi trabou, hopi trabou. Mi tin ku bisa ku n'e momento aki pa pa hende por imaginá mes mi ta bistiendo sinku pèchi den gobernashon. Sinku? Sinku pèchi, sí. So Pisas, señor Pisas no t'ei. E ta na Caricom? Sí, Caricom na Sint Kitts en Nevis. Pues e no t'ei. Hato ku ta remplas'é tampoco no t'ei. Sí, ku ta difícil. Anto ora ei mi tin ora ei Prome Minister, Minister di Algemene Zaken, Minister di Hustisia i mi dos karteranan ku ta VVRP i tambe Finansas. Ke men di e trabounan ta hopi pero nos ta hasiel ku smak, nos ta nos ta ya nos ta asumí responsabilidat ku nan ta pone riba nos skoudernan i nos karg'é pa hiba pais dilanti. Bueno pues laga mi Ki breis mesora anto paso breiki nos a drenta trempan mainta na mi ta momento situacion laf na Bethesda cu Dòkter Rock a pone beslag trahadornan no a keda anuncia cu nan a ta awe numa nan no ta haya nan salaris of e di ayera porque awe no tin salaris nan a pone trabou abou no tin cuido at all E ta preocupante. Ki bo ta Sí, pensa? e ta preocupante. Mi tambe a volge pero un tiki djaleu pasobra uno no ta mi cartera, anto mi ta dus mi ta duna espacio na esun cu den e caso aki señor Tyron Boekhoudt ta su cartera. Pero mi tin cu bisa como gobierno eigenlijk locual cu a pasa ey nos parti ta pa garantisa cuido. Esei ta via di inspekshon, di via di inspektor general, den e kaso di señor Cayley. T'esei ta nos insteek. Nos no por bai den problemanan, disputanan entre dos tersera. Dus esei ta e promé aktitut. M'a mira dos parlamentario bai enanan, pero mi mensahe na nan ta, Muchu kidou, hopi kidou, pasobra bosan ta hinka, en bes di solushoná kos, bosan ta hinka gobièrnu den problema. Esei ta e mensahe. Ni mas ku ta di mi partidonan ta, e mensahe tin ku bai loud and clear. Laga e kos kana, tin un kòrt geding awe, ma komo di awe meinta ta mèrdia, dos or, tin un kòrt geding, anto djeinan nos ta take it. Nos ke, nos komo gobièrnu bo tin ku garantisá kuido. Gobièrnu bai sinta ni riba stul di e direktiva einan, ni riba stul di e Raad van Toezicht. Gobièrnu no por sinta riba e stul, pasobra bo ta krea, lokual anto mi ke pa esaki ta bon pa no no komo nei malu. Bo a siep einan, aki ratu un otro entidat a taba hasiel pa tal, bin hasiel pa mi, ke men bo ta krea hinka gobièrnu den un problema hopi fofelu ku e no tin ni arte ni parte den un disputa entre un direktor saliente ku e entidat ei. Paso ora a puntra ayera mi a volg ya e señor a ta puntra e direktor aktual pero kiko ta e kiko ta e disputa? No mi por bai den esei. Ke men si bo bo ke solushon pero bo ke bai bo ke bisa nuende ta kiko ta kiko ta e problema. Kuantu tempu e problema aki ta un mi ta kere ku ta djawe mañan Ta pe ta flo pa kere. ku ku ta pone beslag tok? Mester mester tin un henter un historia di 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 tal forma. No ku mi ta hustifiká. No no no. No pero mi ta bisa pa gobièrnu nos bisa hey ta un problema entre tersera Nos e ora di tin un garantisa kuido di e hendenan e ideanan, esei nos hasiel atraves di kua instrumento gobièrnu tin, ku ta e Dòkter Kelly ku ta inspektor general. Anto esei m'a komprondé ku mi kolega a hasi. pa ku e parti ei di pa wak kon ta garantisa kuido. Anto despues si aki ratu sali for di e kort geding ku laga nos bisa e e Bethesda pèrdè e kort geding, men di no ta lanta beslag, ora ei por ta tin ku bai wak via di kaminda nan ta haña supsidi ku no ta gobièrnu dirèkt sino ta SVB, Kon por duna voorschot ku tipo di kosnan ei? Esei gobièrnu por un ròl kisas leu fasilitador, pero no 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 un ròl ku ku gobièrnu ta bin aktivo pasobra bo ta krea un presedente, si mi ke komprende bon, bo ta krea un presedente kualke rato ku kualke problema ku tin unda ku ta den kualke un un hende ku un supsidi ta ta bin bati na porta di gobièrnu. Nan ku ku nan sinti falta di dje ku minister señor Boekhout sa bin dilanti e ishonan trankil mi ta pone inspektor riba kos aki. Esei ta aktitut korekto. Ami señor Boekhout akta korektamente den e kuadro ei pasobra esei ta e instrumento ku gobièrnu tin, niun otro. Bueno, televidente, radio oyente, esei ta e situashon aktual. Pendiente pa mas desaroyo, detayesnan ku ta bini dilanti tokante e situashon na Bethesda. Nos ta bon papia primeramente ku e kartera di VVRP. A bin ku programashon di gobernashon di minister su kartera. Bo espektativanan pa e reto aki? Bon, wak, nos en bèrdat den e kuater añanan benidero tin un par di kos ku nos a kuminsá hasi kaba for di e e kuater añanan ku a pasa i nos lo sigui ku nan ku ta e parti di infrastruktura bo lo bai mir'el aun mas den e kos lokual ku si e aksento ta bai bira awor no solamente kaya ku ta wòrdu asfaltá pasobra tur eseinan ta riba rail kaba pero e wegmeubilair ke men di e parti di vangrail, nomber di kaya di nomber di kaya nan den barionan, bo den un bario bo no sa ta kua kaya esaki ta, etcetera. Dus eseinan bo ta mira muchu mas nos ta konsentrá riba e e wegmeubilair, manera vangrail, bòrchinan ku kada dos minuto nan dal e bòrchinan tumba, wegmarkering, pintamentu di kaminda, pone e wowi pushinan pa anochi pa por guia tráfiko. Eseinan bo ta bay mira mucho mas veiligheid, drempel cu tipo di cosnan ey. Tambe nos ta bay reemplaza tin yen drempel cu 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 a bay fey man nan bisa asina aki, cu nos ta reemplazando nan por ta buta un material mas fuerte pa baha velocidad. Dus eseinan nos ta bay concentra den e proximo añanan y tin tin tambe e carte e caretera si un es un alternativo di banda abao. Te mende esun di parti di Bullenbaai, ma nos ta bisa asina ki bai sali na Willy Brothers, o di Willy Brothers bin sali na Bethesda. Esei ta un dje kareteranan ku nos ta kuminsá e aña aki. Mi no ta kere ke ta kaba e aña aki, pero ora aña bòltu, ke men 2027, si e ta kaba. Ke men nos ta kuminsá e aña aki, anto e ta un proyekto basta grandi, ku ta kosta basta sèn tambe, pero nos ta hasiel ku amor, pasobra banda bou meresé di tin un kaminda alternativo. Anto esei ta unu, un kaminda, anto Nos a sigui traha tambe awor aki ku e parti di nos a kaba ku e problema ku tabata tin na Bapor Kibra enanan ku e persona ku ta tabata einan ilegal. Despues ku a pèrdè sinku kaso mi a komprendé ku ku ya e problema ta solushoná su mes. Anto e ora ei einan tambe nos ta bai kuminsá pa dentro esei ta den tres aña e kaminda alternativo pa Caracas bai, ke men di aliviá Caracas bai, nos ta bai pasa un kaminda den parti zuid. Unda presis e ta bai pasa, eseinan ta ta wòrdu determiná despues. Eseinan ta dos proyekto hopi grandi, pero aparte di e proyektonan grandinan, nos ta sigui den esunnan chikitunan den barionan. Esei e naturalmente. Esei ta unu, i di dos, bibienda. Si bo pasobra bo pregunta tabata e e programa di gobernashon, bibienda ta un problema hopi serio na Kòrsou. Hopi karu, dus e ta birando, dus ta esei gobièrnu tin un par di instrumento. Un di e instrumentonan ta pa e middelklasse, hendenan ku ta buska òf ku por paga treshen mil, kuatershen mil, un hipotek, treshen sinkuenta mil, den e kareranan ei por bini na remarke via di e PPP systeem ku nos a tin kaba den pasado, ku ta Private Public Partnership, kaminda huntu ku desaroyadornan gobièrnu ta pone Cierto terenonan disponibel y ora y ta trae cas pa e hende, e por kies den cinco model. Esey ta, nos tin años caba cu e pe modelnan aki. Si ta pa e middenklasse, anto pa e klasenan un tiki mas abou, cu nos ta bisa boso kico esun di punto di FKP en ta deha, bo ta muri bay ainda, bo bo yega bo puntonan baña cas. Dus e cos ey, nos a bay den e proyecto di Mi Casa Awor, anto esey ta e e. e nieuwe huid, huis vestingsbeleid nobo, maneho di kas nobo ku nos ta bai implementá ku ta rondó di e proyekto di Mi Kas Awor. Dus esei lo bo bai tende mas di dje den e próksimo añanan pa nos por akomodá i sòru produsí kas pagabel pa nos pueblo. Kon minister ta traha riba e tráfiko ku ta kai tambe bou di kartera? E tráfiko ku ne momento aki ta insigur, bai drecha un vangrail awe na dòmi, Otro mañana a dal kibr'é atrobe. Wak, manera mi ta bisa semper, no? Sí. Ta tres A tin, tin, tin na ingles. Bo tin e A di engineering ku ta den mi man, ke mi, mi tin ku baha velosidat, pone drempel. Esei ta engineering, ah, oké, pone bòrchi. Sí. Bo tin esun di education, Ku mi ta purba hasiel e bo mester wak via di Guy Garcia sigur mi ku ta nos hasi nos kosnan leuk pero tòg ku mensahe den dje pero esei mi tin ku kere mi kolega Sitri van Heidor tin ku ben yuda mi muchu mas foral na skolnan etcetera ku e parti di sorry di education edukashon di e hende anto bo tin e parti di enforcement ku tampoko no ta kai bai mi un ta kai bai mi ku ta engineering Education ta kai por ta parcialmente bay mi, anto esun di engineering ta kai completamente bao di colega Hato. Enforcement. Enfor sorry, enforcement. Esey ta kai bao di colega Hato, paso un di e problemanan grandi cu nos tin akinan falta di control den tur cos. Ke mester no den trafico, falta di control. Paso si bo tin polis, anto bo sa kico mi ta bisa? Mi a bisa señor Hato, anto mi ta bis'el den un forma chistoso mi a bis'el pero cu un mensahe, durante carnaval Hesus no mira di polis. Hesus no mira polis. Polis ke men polis bon kaba den karnaval. Anto dikon awor aki mi ta mira polis riba kaya? A lo menos sufisientemente visibel riba kaya. Dus ki ah dikon? Pasobra ora di karnaval si ineens mester di mi sa ta kuantu polis tin, shete shen polis of seis mi sa kuantu ta mil polis mi sa kuantu tin. Pero ta Kasi tur mil bo ta mira den karnaval. Anto despues di karnaval, dikon no por tin un outo di polis pará na sierto kamindanan ku nos sa ku velosidat ta subi, anto ku gun, ku tipo di kosnan ei pa midi velosidat. So ora ku bo dal but e hende sinti den su saku, e ta kue kurpa. Pero bon, ta e mesun hende ki bo ta kue hink'é den un avion, bah'é a Merka, dun'é un outo di hür pa bai kore, e ta komportá su mes a la mil maravia. Dikon? Pasobra e sa ku na Merka e pakkans ta mas grandi. Bo sa ku bo ta yaba ku Sí, na Hulanda tambe. Na Hulanda Boete tambe. ta Òf ta astronómiko. flits bo keseinan. Ke meni, ku otro palabra, mientras tanto ku nos no tin e teknologianan ei, òf e lei tambe ku tin ku kompañá ku e teknologianan ei, mi ke mira mas polis riba kaya. Pa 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 e parti di enforcement ku mi a bisa papia di dje ei. Anto nos a sigui engineering, pasobra si wak bon, por ehempel na Sun Valley nos a kai pone un race intersection, ke un tipo di drempel, ta baha velosidat einan. E hende ta dos dia nan ta yora, grita, etcetera, kos ta muchu alto, kos ta muchu kiko, pero nan ta bai kostumá. Kiko ta kosta drecha un vangrail por ehempel? Bon, ya, por lo menos un Pa pa men mankracht so un mil y pico florin. Anto cu e material acerca bo por bisa ora bo ta riba 3000 4000 florin. Ta bay. Pa cada derecho un pida van rail. Ta bay. Imagina bo televidente y radio oyente ban poco poco den trafico den mor bon dia semper nos ta ilustra cu e trafico ta inseguro. Danki p'esey pasobra nan ta yuda educa. Si nos tin cu informa educa paso awendia ora e luz bira cora te ora nan ta pasa Over di birando oranje ora e velocidad ta subi e e increibel pero berdad sinku seis sinku sinku ocho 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 bo tambe por intercambia cu nos hunto cu minister Charles Cooper tene bo pregunta cortico anto pa nos por compronde tambe y no voice no voice nos no por scucha voice sinku seis sinku sinku ocho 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 bo ta cansa di hende bisa bo ki dia bo ta bin caya kico Sai si pero mi ta bisa nan nos tin un programa di shete aña bo ta acorda mi a splica Si si shete aña MOP e yama MOP mop. Meerjarig onderhoudprogramma. Nos a bai pasa den tur gelederen shete aña largo nos ta haña pa aña sinkuenta miyon, anto e sinkuenta miyon ei nos ta invertí. Ke mende si bo kaya no ta na beurt awor aki e por ta yega otro aña na beurt aki dos aña na beurt. Mientras tanto si si tin buraku mèldu mi pasobra ta bisa hopi hende komo dikon mi tin ku sigui yena buraku. So Yenamentu di buraku no ta efektivo. Mi tambe sa. Ni mi konta mi ku yenamentu di buraku ta efektivo. Pero, mientras tanto ku bo kaya no ta na beurt den e shete añanan ei, mi tin ku sòru si pa bo no kai kibra bo bo ball joint of whatever bou di bo outo. Dus ora mi tin ku yena e burakunan tanten den bo kaya, mientras ku e dia lo yega ku bo kaya lo wòrdu asfaltá kompletamente. Dus esei ta e motibu dikon bo tin tur dos kos. Bo tin e parti di asfaltamentu, pero bo tin e parti di yenamentu di buraku tambe. Si, aki na Fort so mes nos mester di un. Bon, bisa mi, mi ta manda nan, laga mi bisa por ta siman, e siman ki ta. Ma mira nan a yena si, ma mira nan a yena aki riba nos karetera. Periodo di legalisacion di proyectonan di construccion, Minister. Ok, bon, na mi bisti un pechi otro word di financiën un ratu. Si, m'a lansa esei djaluna ei eigenlijk, pero ta un kos ku nos a bin ta traha, diskutí entre ami i Bab, huntu ku algun kontratista. Ei e kos a kuminsá ku algun kontratista a aserká mi, grandi, kontratista grandi, mi tende, nos ta pagando tur sorto di kos pa nos i nos trahadónan. Nos ta hou in E loonbelasting, SVB, su primanan, AOV su primanan. Nos ta hou nan in fo'i nos trahadónan draag nan af tur luna nèchi. Anto bo tin e ora ei eifonan ku tin hopi konstrukshon, hopi mes. Einanan ta un free for all tin kaminda ku e ora ei e hopi di e koppelbasenan mi sa yama nan, koppelbase systeem ta Un kontratista grandi òf un hende ta ta haña un jòb, ta haña ta haña un proyekto, anto e ta kontratá yen kontratista chikí chikí chikitu pa hasi sierto konan, tal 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 tal. Anto ora niun ta paga, nun ta drag af na drechi. Mi ta bisa ku nan no draf nada, pero nan no draf af manera meresé. Awor si nos ke sigui asfaltá, ku nos ke sigui duna e e muchanan ku ta bai skol pa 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 kore pa kore riba nan skol si of no, kimen transporte públiko gratis, tur e kosnan, bo e seguro di malesa di SVB, ora bo yega ora bo yega tuma remedi bo no kaña, bo ta bisa ey no sorry bo tin ku paga so, no pasobra bo tin bo Kos karchi. pasa bo tambe riba Kos ora di pasa bo trabou. riba ora di trabou. Kimen p'e motibu mi ke pende komprende ku no por sigui asina. Nos tur ku ta gana un pan riba e pais aki tin ku aportá na forsa di kada un di nos saku. Asina simpel e ta. Enton ei, e den e kuadro ei tin ku no ta aportando òf no ta aportando sufisiente. Anto ei komo ta bai pake an, dus e kontratistanan grandi ku a bin dos di nan a bin serka mi, anto nan a plantea mi e problema, mi di ku nan pero bo a bin kon ta e solushon? Anto nan di ku mi si bo bin ku atrobe kontrol. Ke men e ora ei m'a papia ku bap, nos a bin ta desaroyá esaki e ora ei ku ku bap pa e ora ei. Mi di ku bap lokual ku si mi no ke ta dos kos mi no ke. Mi no ke pa nuende ora bo yega na boka di trabou tur hende sali esun ku ta no ilegal òf no sali kore bai. Bo sa ke men di kousa inter un pániko, esenario ku nos no tin no di kore bai. Pasobra nos e intenshon no ta pa nos bai deportá nuende. Mas bien Bo sa ku nos tin tekort na arbeidskrachten na Kòrsou. E ta un realidat. Den bou, den horeka, den tin un tekort. Fact. Oké? Dus e intenshon no ta pa bai yag pa kore ku nun hende òf deportá nun hende. E intenshon ta, dus esei mi no ke, mi no ke esei, i lokual ku si mi ke ta registrashon. Di tur hende ku tin nan, pasobra ora mi registrá, mi a yega, òf e tim yega, bisa, e no hende kore bai, ta kon nos a registrá? Ora nos ta bai, ban bisa baña 28 persona einan ta traha. Ora bo ta bai serka e doño di e proyekto, e tin ku link bo ku e kontratista òf e hende ku el a duna kontrakt pa bai buska yen di e kontratistanan chiki chiki chiki. E ora e nos ta bai ku e aden. E no se kueden. Anto de dos siman largo mi bisa nan, mi ke boso nan kuminsa mañan anto parti boet ke kosnan eso. Tin boet tambe mará na e tipo di kos. Ora bo haña, ora bo haña, bo haña e la bisa hende ilegal ta traha ku kosnan. Nos ta intencion etol duna dos siman di informacion, anto de mi ta mi ta sugeri bo pa invita señor Pichardo di bap lag'e bin bin duna informacion den e dos simannan ki por ta e dos simannan ta fei djaluna ke djaluna ka pasa ei dos siman ta bai duna informacion na na pueblo via atraves di diferente medio di comunicacion e ora ei tur contratista no bisa ki rato bo no sa. No, ba dos siman largu nos a duna informashon na tur hende, anto despues di e dos siman e ora ei control ta bai kuminsá. E control ta bai ta rigoroso, un bia mas no ke aksento pa no hende no di kore bai kousa pániko, no. E intenshon ta pa nos bai registrá, pa nos bai kue e lei yama ketenaansprakelijk, ketenaansprakelijk, asina e lei yama. E lei di ketenaansprakelijk ta Ami ta wòri kuantu keten bo tin bou nan, kuantu kontratista esei bo kontra esei, esei kontra esei, no, ami ta wak esun ariba, esei ta responsabel pa tur e afdrachtennan di belasting i primanan sosial. di tur ku ta e bounan. Ora mi registrá ta kuantu mi a haña na e sitio di trabou, mi ta bai kue e bou, mi ta kue e ribanan. Hopi sèn nos ta perdiendo asina ki segun? Miyones. Sí, di kuantu nos por kalkulá? Mi por kalkulá awor aki, pero mi ta papiando si mi tin, si mi ègt tin ku bisa un sifra, nos ta papia kinan por ta riba dies miyon. Wow. Sí. Ku gobièrnu ta mes di haña den den su kaha si tur di nos aportá. Esei ta un kos ku nos ta bai hasi. Un di dos kos ku tambe lo por bai hasi den mesun kuadro aki, esei mi ta bezig wak ku mester kambia lei si òf no di dje, ta manera tin na Hulanda, Hulanda tin e kaba, e kontratista òf esun ku haña e kontrato haltu, esun ku haña e main, E por contrata, e por contrata, ke men no ta, no ta problema pa bo contrata subcontratistanan, pero prome ku bo paga nan, bo tin ku paga 20% di e deal ku bosan a yega na djei pa traha un trabou, 20% ta bai riba un kuenta blokeá. Imagina bo ke abo ta un kontratista grandi, mi ta bisa bo tende, bo sa kiko, traha e kas aki pa mi. Abo, abo, abo ta kontratista grandi, ami ta esun opdrachtgever. Traha kas pa mi. Bo ta bisa mi kiko? Na ami si bo ke man mankracht ta sali, mi ta bisa un kos awor aki, 300 mil florin pa pa mi traha kas ei pa bo. Aba awor ta bay kontratá un kontratista pa hasi e loodgieterwerk, pa hasi e metselwerk, un par di kontratista. Abo e deal riba papel ku bo traha ku e subkontratistanan ei, 20% di e deal ku bo traha ku nan Pa por bo ta paga nan tur 100%, bo ta paga nan 80%. 20% ta bai den un kuenta blokiá. E kuenta ta di ken? E kuenta ei ta ta mi tin wak di kon e lei ta na Hulanda. Ok. Pero e e ta un kuenta por ta di bo mes of pero blokiá. Ok. E yabi abo tine ami tine. Of ami tine gobièrnu tine. Ta chal skupa gobièrnu tine e yabi. Ki ora Bo ta bay paga e lastu 20% na momento cu e contratista chikitu ey draag af su su cen cu e mester a draag af pa gobierno, pa belasting y pa prima social. Anto ora bo ta release, ta habri e yabinan, anto ora ey e contratista ta haña su pago di 20%. Si e no a draag af, e ta keda den e cuenta blokia ey. Pa gobierno ahorita bula den paña su parti. Ke men di, e kosnan ki ta zona poko impopular, pero no por sigui asina aki kaminda ku bo ke probechá si di tur e bondatnan di e pais. Por ehèmpel, ABC Busbedrijf, nos duna nos grandinan un florin pa nan kore. Tur e kosnan ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu. Di unda gobièrnu ta haña sèn? Dor di belasting òf via di, do kaminda gobièrnu ta haña sèn? Belasting Of ku tambe ta belasting ku ta via di nos duana. Esaki ta pa konstrukshon grandi i chikí òf unda nos ta kuminsá? Nos ta kuminsá, di mes nos ta kuminsá na e grandinan promé. Sí. Nos ta bai tur kaminda tin un hotel ku kiko ta konstruí. Nos lo bishitá nan despues di dos siman. E akshon mi sa bo aki dos siman djaluna nos ta pará na stupi di tal. No, djaluna djaluna ka pasa ei na dieskuater dia, men di aki un siman i mei mas o menos, e control di un team di bap i SVB en todo caso. Mi no sa cu SOA ta bay mei, si SOA bay mei lo ta bon pasobra bo por registra tambe e parti di e trahador cu mester un arbeidsregister, cual ta masha normal den un pais cu tur empresa cu ta respeta su mes tin un arbeidsregister. Anto e con ai no te, no ta existi den mayoria caso awor aki no ta existi. Nos dal vla i saca, dal vla saca vla. Pa nos televidente radio oyentenan komprondé, ami ku ta trahando mi ka, ami hòmber chikitu, trahando su kas, ku ta bai traha su kas na e momentunan aki mester tene kuenta ku tipo di Puntra bo mes si e kontratista ku ta traha pa bo ta drag af su primanan pa e trahadónan ku bo ta mira trahando riba bo kas. Sali puntr'é, sobre todo. Sali puntr'é. Pasobra si nos yega e kòntròl, nos ta bin pa bo. Anto abo tin ku bai draag af. Abo tin ku bai draag af. Sigur. Ta esei yama ketenaansprakelijk. Ja, ja, ja. Esei yama ketenaansprakelijk. Kon el a kai bo e kontratistanan? Kon e idea aki, e pensamentu? Ami no a, mi no a papia, des un grandinan naturalmente ku ta paga, el a kai den masha bon tera, pero esunnan ku no ta draag af di mes nan nan ta bin ku sor di smushi, pero no ku nan a aserka mi, ami ta riba Facebook, ma ma kuminsá ponele, anto riba Facebook maña masha hopi, mi ta pakinan sorprendentemente e pueblo mayoria ku ta riba Facebook anto. a positivamente ku nan bisa, Minister, masha dia kiko bo mester a bin e kos aki. Paso e ta unfair no, ku abo ta traha na Tele Curaçao, aki nan prome ku baña bo sala, afor baña bo slip, bo ta mira fecha nan ta kita AOV premie, nan ta kita AVBZ premie, nan ta kita ZV premie, ziektekostenverzekering, nan ta kita sa kiko mas, loonbelasting sigur nan ta kita. Nan ta kita efe bo, Anto ora nan ta draga e af na gobierno pa pais por sigui drei. O comporta cu eifonan tin hende cu ta bisa ok no ami si mi ta traha den bou den e caso aki pero tin otro un sector cu ora caba nos ta bay bay pa nan tambe. Anto e ora ei nan no ta nan no ta contribui cu pais. E cosa imposible asina aki toch? Naturalmente cu Ke no. men di esey ta e pone cu mayoria hende cu a comenta Ta hopi positivo, gran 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 mayoria, yo kere riba 96% ta positivo. Tin mayoria. No, señor Pichardo tabata den noticia ayer anochi. Ah, tabata den noticia, ke mesun cosa aki, ami no a volg. Si, e ta papia aki di periodo di gracia. Si, di dos siman. Si, pa estranheronan ku ta laborá. El a trese un punto ku ta bini hopi tempu. Mi ta tende na radio nan, na e komentaristanan, ku ora un trahadó ku ta traha den konstrukshon hañ'é den problema, kai fuiste la òf e kiko. Si, problema serio. Abo komo siudadan ami tin ku pone semper pa nan sigui kuid'é, SVB sigui kuid'é, duna su kuido, etsetera, etsetera. Asina mes. Anto ta p'esei den bou, òf den kasi tur trabou, mester tin un seguro. Bo mester sigurá bo hendenan. Pa un kos pasa, e seguro ei ta dèk bo ku abo tin ku bai sak. Bo comprende? Dus e tin ka pais den problema ora ku bo no tin, ora bo traha e style esaki di parotin manera nos a bin ta laga e kosnan bai fe man. Anto awor aki momento ta pa nos ban pone órden den nos pais. Yes, yes. Televidente y radio oyente, nos ta intercambiando cu Minister Charles Cooper, cu n'e momentonan aki e tin Sinku kartera ku esei a karga si responsabilidat debí na koleganan ku ta den eksterior kumpliendo ku nan respektivo trabou. Awor aki nos ta den usa bachi di VVRP i tambe Minister di Finansa alabes. Nan ta puntra na kua number nan por manda situashonnan di kaya, Minister. Ya nos por Masha pone bon, bon pregunta. Si. Mi tin ku bisa ku no por mand'el na kuater seis unu. Oke, Kamer di Kontrol atenshon. Si, kuater seis unu, dieskuater shete shete. Esei ta sistema di WhatsApp e ta tambe of? No, esei ta sistema di. Bo por wak e, bo por wak libremente. Ya tambe kamber di control. No, no, ta bon. Esun mi a duna ei kuater seis Unu. Unu, sorry, kuater seis sinku, sorry, sorry, kuater seis sinku. Kuater seis sinku. Dieskuater shete shete. Dieskuater shete shete. Sí. Mientras tanto Kamer di Control nos ta Locual cu si tambe mi kier a duna, entonces Sí. ei simple esei mi ta core wak akinan Sí. ta e number di handhavingsteam. Ok. Mucho construccion y hortamen, uno, hortamento di tereno di gobierno, di pueblo, si ta kere di gobierno, di pueblo e terenonan ei ta ei. Mucho hortamento, anto mucho construccion ilegal, ta e dos cosnan ei. Anto mi tin un handhavingsteam, Sí. anto esei Ta ta bon e ora ei pa mi por duna e Numero ei tambe. e numero ei tambe. Uno ta esun m'a kabi duna awey. Ku ta kuater seis. Sinku. Kuater seis sinku, si. Si, ta yama e tato, ta yama. Si, si, yama. Dieskuater shete shete. Anto mi WhatsApp awor ta sinku diesinku Ochenta sero uno. Esei ta pa e kayanan shona, esei ta pa e situashon baña buraku ku ta bisa e no minister ayuda ousilio. Sí. Esaki ta e numbernan pa e kayanan, mobilario di kaya, bo mira un bòrchi, un Sí. situashon Esei ku ta ta esun kuater seis sinku dieskuater shete shete. Sí. Esun otro ku mi a duna sinku diesinku ochenta sero uno, esei ta eksklusivamente pa ora bo mira ey tin un konstrukshon ilegal, tin un katapila ta rosa mondi, tin un katapila ta koba un fundeshi. Bin cheke. Dis mèldu nos, bo no sa bisa ku bo no sa bai ku bo nòmber ni nada ku No. Dis mèldu den den esei si ta app, app. Anto bo por mèldu e, anto mi handhavingsteam ta bai na nan i tuma akshon. Dus mi ta mand'el awor aki pa bo señor Scharwai Si. pa e ora ei bo tine. E nos ku a kompartí tambe ku komunidat mundu henter. Yes, bo tine. Aha. Ai mand'é pa. Sí, mi mand'é. Ora mi ta mand'é tambe pa Kamer di Kontrol. Mientras tanto nos a den entrevista aki pa kompartí e number. Sí. Shona e for pero Sí, ta di handhaving. Di handhaving. Kon bo sa ku ey e konstrukshon aki ta ilegal? Hopi bia Komo e siudadano. orario ku nan ta traha. Ok, si Nan tur traha tempu. atardi laat, den weekend largu. Pero nos tin riba piket, ke men di nos tin hende ku den weekend riba riba piket nos ke men riba warda. Ke men di libremente si bo di bo mandele pa nos, nos lo hasi kaso dje. Dikon? Pasobra nos tur huntu ta yuda kaba ku ilegalidat den e pais. Natural, naturalmente. Permití mi pasa den algun pregunta di nos siguidónan ku naturalmente Minister bo por imaginá bo e preguntanan ku ta drenta. Un felis i dushi mòru bon dia pa bosan ku ta interkambiá ku nos. Den e momentunan aki e numbernan ku ta pasa den pantaya ta dos diferente number. Unu ta pa bo mèldu Buraku, infrastruktura di kaya ku bo ta bisa, ey, mester di atenshon rápidamente, yama e number di kuater seis unu, Kuater seis sinku. kuater seis sinku, dieskuater shete shete. 465 14 shete shete, televidente. Danki pa esei. Kualke situashon ku bo tin di indiká tokante buraku, kaya, etsetera, poko greis ku nan ta pidi ayudo di dje aki. Aha, tin ta un verkavelingsplan tin na Boka Samí? Un televidente ta puntra. No, Boki Samí tin diferente sitio ku e hendenan a kue terenonan ilegal. Anto rei nos a nos a bai na kuminsá na legalisá e lokualnan ku por legalisá. No ta tur kos ta legalisabel, pero ta esei nos ta hasiendo na Uno Boki bastante distinguí ku ey bo sa, ok, Òf, fero hende ta biba den e kas, bo no por bai Basha casa abou, ke men di bo tin bo tin wak si si ta legalisabel, ke men di ku bo por legalis'é. Pero t'esei mi ta bisa hendenan, dikon nos ke pa hendenan yuda nos, pasobra e kòrda tin ganansha fafel. E esun ka para den rei nèchi wara su bùrt yega, su bùrt no ta bai yega fásil pasobra e mesun ámtenarnan ku tin ku dediká su mes na yuda esunnan ka para den rei nèchi awor tin ku bai yuda esunnan ku a hòrta tereno di gobièrnu. Anto traha un kas, Awor nan ta biba den e kas, anto e ora ei, ku otro palabra, e ora ei bo tin un bai wak promé, pasobra humanamente bo no por basha un kas abou ku un hende ku ta biba den, esei no ta bai. No, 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 e no ta bai sigur ku no. Bo sa mi yega topa un kas te na dak kaba, pero si no tin hende ta biba den. No, tin, tin lei ta dikta ta kiko, e mester ta será, e mester ta ku bentana den, ku dak ku bentana, ku tur kos aden. Ke mester si Si e no ta enanan, bo por bo por ruim e op. Si. Yes. Televidente, un suplica pa ta mas conciso cu bo ke men cu bo pregunta, bon? Aki nan mi ta haya pa cos esencial pa pueblo mester. Kico asina? Laga mi sa kico bo ke men. So Minister Charles Cooper, sigur mi sa cu no tin miedo di ningun pregunta. No, no. To e ta contesta tur. Dus, laga mi sa kico bo ke men pa asina ki nos por clarifica e cosnan mas asina, ok? Kentucky Santa Rosa, e caya ey. Si. Por fin. Por fin. He, he. Pero mas splica, mas splica den e caya ey, mas splica fue bia pasa cu e caya ey ta caba maart, april. Pero fue aña pasá m'a bisa ta kaba dikon, pasobra e kai no ta no ta manera raspa e vier centimeter no pone vier centimeter lag nobo. No, e kai a kaba. Ke men bo tin ku bai kue fundeshi tira afó. Anto ke nos hasi ora ei, una bes ku bo ta saka tur kos fundeshi tira afó, laga tur entidat pasa nan kabelnan ei bou. Ke men di ku ku Flow tin ku pasa kabel abou, ku Aqualectra tin ku pasa koriente abou òf ku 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 pipa di awa abou. Laga tur hende pasa nan kabel abou Anto e ora nos ta buta e e e asfalt of e fundeshi, despues e asfalt riba e fundeshi. Bueno, ta p'esei e kaya ei m'a bisa fo'i trempan, e ta bai tarda, i m'a bisa fe aña pasá ku e ta kaba den kareda di mart, fin di mart nei, bai ku un tiki suerte fin di mart, si no kuminsamentu di aprel. Anto el a indiká, ta mira yu movishon, e banda mira hende awor aki. Paso nos ta lagando Aqualectra ku si e wak tin movishon, pero no di asfaltamentu. Sino di di pipa ku ku kabel ku kosnan ei si. Mientras tanto kaya ta abrí, probechá. Asina e ta. Pasobra bo ser'é bo tin bolbe abrié mes kos. Pero si bai riba mi Facebook aña pasá banda di novèmber nan ku nos a anunsiá e ta bai mira ku mas splika tur e kos aki kaba. Un hende ta puntra Minister Cooper posibel pa laga kap palu na parti di Bethesda, palu grandi ku nos na pia no por kana. Ora nos baha for di bòrchi banda di Pico Ah, Pico si, ok. Pa subi trapi, danki. Ok, na na pa subi trapi di bai ora e Desavane ke mene ora, Desavane. Trapi. Ok. Pidi un ayudo Ta ta algo ku kisas e por mandele pa e departamento e number di telefòn pa nos tine registrá pa nos hasiele. Pa hasiele. Ok, si. Un hende ta puntra un iniciativa aki, cobra seguro pa daño di verkeer Sí, mobilario. esei, esei tambe nos ta casi cla cune, pasobra, pero einan atrobe esun cu hit and run bo no e. No. Pero esun cu dal un meubilair, ban bisa, hopi bia vangrail, Sí. e dal un vangrail sigui gewoon, pasobra e daña su auto un rato, pero Paso e cu su mes, e cu su so, e ta bai bai. Pero hopi bia si, si bo auto ta di tal forma cu bo tin cu yama forensic, pasobra bo ke bai Bo ke bai claim bo no claim mi sa kiko mas bo ke bai claim ei of of kon bisa e daño e ora ei si ora forense kañele nos tin registra anto ora ei nos tin un entidat ku ta riba no cure no pay ke men e entidat ta kobra namens gobierno e seguro di bo auto anto ora ei si e haña sèn for djei anto e ora ei E tambe ta hesa ke gobièrnu ta hesa su sèn, anto for dje ta bai un pida pa esun ku hasi su esfuerso pa kobr'é pa gobièrnu. No cure no pay. Ok, un kos tambe kisas bisa pode di laga wende pasa ruim op ora lo bai laga bumper ku lus ku ko atras. E si, esei Pero si esei aksidente. esei tambe tin wak nan ke kobra gobièrnu. Anto no un ratu. Ami ta un bon Por cierto, forense ke ta yama nan, nan ta kera duna e servicio. Si nan yega, nan no por duna e servicio ey. Pero ahorita nan tin cu deal cu e seguro. Pasobra bo tin cu cobra e seguro tambe di e autonan cu a dal ey bou nan, no? Cuando un cos cu ta gobierno, hopi hende ke bin pa gobierno. Gobierno a mira mi a paga bo, mi ta cobra bo. No, ta gobierno ni arti ni parti ni e coy toch. Ta e e dosnan cu a dal bo tin cu cobra nan seguro. Dicon nos tin e pensamento tur cos ta cuminsa y Tur caba cos ta na gobierno? gobierno. Si, increibel. Mi ta kere nos a, nos a E ta bini segun ami di Bestuurscollege. Ok. Bestuurscollege no tabata mane, mi ta bisa un tiki mane sarcastic no, ta mane un kouchi palomba. Ke men tur dende bula drenta sali pasobra ta diputado tin ku los op e problema pa bo. Komo minister ta bisa ene tin bete mami arogante, no ta arogante, mi ora un un ABVO of un di e sindikatonan mi no ta risibi nan. Pasobra Na na Hulanda bo minister ta bay sinta cu sindicato, no toch? Ke men ke men di bo tin cu siña e pueblo cu un minister tin cu atende cu maneho di e pais. Anto bou di e minister bo tin SG, secretaris general. Bo tin tres, dos SD den mi caso tin hende tin cu tin tres SD, ke men secreta sector directeuren. Bay nan tin e directeurnan, nan mi coge un ehempel di VVRP, bo tin e minister, bo tin e SG di VVRP, Bo tin e SD ku ta ku ta hoofd di e direkteurnan, e ta hoofd di tres direkteur, ku ta direkteur di DOW, direkteur di ROP i direkteur di Domeinbeheer. Awor, si tin un problema den Domeinbeheer òf si tin un problema den DOW, pakiko tin ku bin serka minister? No tòg, bo tin e direkteur, lòs e òp ku e direkteur, ta si yama un direkteur, lòs e òp. Si bo no keda kla kuné, bo tin un SD, si bo no keda kla ku e SD, bo tin un SG. Pakiko tur hende ke bai mesora serka minister pa los nan Serka problema? Dios mesora. Felizmente di akuerdo ku minister Cooper bo no ta mira polis riba kaya. Hopi hopi yamer. Un televidente ta. Karnaval si, bo mira hopi. Aha, si, a papia di seguro di vangrail. Si ta pendiente p'esei, danki pa interkambia ku seguro pa kosto di mobilario. Ki dia ta asfaltá Kaya Kokolishi na Schelpwijk? Danki. Registrá esaki, manda esaki pa minister. Un di e temanan minister, konekshon, internet, un situashon lamentabel awor aki. Nos a tene Digicel na kaminda, Aquatel. Aquatel na kaminda, nos tin tambe Terramobil tambe na kaminda. Ojalá ku tur esakinan bini pasobra nan ta yuda. Anto mi tin ku bisa e speed di internet sigur lo bai subi pasobra pronto, mi a bisa poko di riba mi Facebook, mi no ke divulg'é ainda pero nos tin e kabel Celia ku ta biniendo ku bo ta haña ègt lèterlik giga speednan ora e kabel bin. E kabel ta subi tera den e promé kuartal di otro aña, 2027, anto e kabel ta bira operashonal ongeveer augustus, sèptèmber 2027, fiho fiho e kabel ta bira operashonal. Nos ta gana e trayecto ey, esey ta den banda. Aparte di esey, nos a di, nos a, den e deal di Celia, nos haña un otro un deal di un otro un kabel acerca pa un cantidad di sèn basta tiki, nos haña un un kabel cu ta pasa via un otro ruta. Anto e kabel ey lo drenta na vigor Probablemente otro aña trempan. Of por ta hasta prome ke aña ki kaba. Na mi na mi riska bisa prome ke aña ki kaba. Anto esei ta pone ku tòg nos speednan di internet ta bai subi drasticamente. Dus, dus keda pendiente, mi bisa tur hende, tin bon noticia na caminda den e proximo aña y mei, tin bon noticia na caminda y si esunnan cu ta riba e mercado aki no pone nan act together, nan lo haña competencianan hopi fuerte. Aparte di esey nos ta bay implementa e aña aki mes tambe e number portability. Number portability ta cu cua number di di celular cu bo tin awor aki, abo ta bay na e caminda cu duna bo miho servicio cune. Bo no ta entra cambia. Keme e number cu bo a cabi duna hoy sinku dje sinku, e number ey no ta cambia. Si mi ke bay aki rato Flow of Digicel of Terra Mobil of Aqua aqua Qnox e yama Si. Si. Keme Connect sorry. Connect. Connect. Cua cu bo bay cune E number no ta cambia. Ke si ta pone? Esei ta pone cu nan tin cu bay duna bo miho servicio pasobra nan tin cu bringa pa tene bo como clientela. Ta p'esei mas importante p'e e ley a pasa caba, ke no ta ley tin cu cambia mas, e ley di number portability a cambia caba, ta bay pa implementa esei, anto e ta tuma un par di luna mas, pero mi a puntra rac, RAC, cu ta bezig cu e implementacion, nan ta basta leu cune, aki un dos tres luna nan mi ta kere nos mester ta cla cune. Kon bin nos haña nos den un doló di kabes asina ki despues Pasobra di nos a bende? kohe nos sistema di UTS bendé no. Esei tabata un dje erornan di mas grave di gobièrnu di par. Ami lo a invertí den e, bo por bende e parti e parti komersial di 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 UTS. Esei ami no tin problema kuné, e parti komersial bo ta bende. Pero e parti kaminda bo infrastruktura bou di tera mester a sigui pòmp sèn den dje. E tabata defisiente, pero bo mester pòmp sèn ideanan. Ora bo bende tur kos ku infrastruktura ku tur kos, anto rei bo ta eigenlijk duna un pida di bo pais, bo a dun'é na un tersera eigenlijk. Pasobra e ta doño di un kos awor, boi tera tur kaminda na Kòrsou. Anto nos a pèrdè tur e ingenieronan. Tur, tur a bai hasi otro kos. Sí, e konosementunan. Pero ya, danki Dios ku mi ta mira hopi di nan rondó di Qnex of Aquatel aktualmente, dus kon ku bai bin un par di konosementu, manera Rolf Engels por ehèmpel ta un di nan ku ta trèk henter e proyekto ei ku tabata ta antes na UTS, despues na RAC, dus e ta un di nan ku sigur por yuda e pais bèk di tin un infrastruktura bon di telecomunicacion. Osea, koe mester di dje. Sigur, Anto sigur. hamas y nunca nos ta bay comete eror ey, pasobra nos a creo den un ley cu prome cu bo bende propiedad di pueblo, bo tin cu bay Staten. Anto den Staten ta bira e bochincha pa no bende. Si, e number televidente ta pasa den pantaya, esaki ta e number cu bo tin cu yama pa caya, mobilario di caya, bushalte, tur locual cu ta di haber cu caya eshonan. Esaki ta e number ku bo tin ku yama i registrá esaki pa nan bin aliviá i yuda bo den e situashon aki. No, wak, dikon gobièrnu ta hasi un fiansa drecha tur kaminda i keda paga un fiansa tiki tiki? Lami bisa, lami bisa hende ei. E ta pensa logis, pero tòg no dje logis ei. Ma e splik'é tambe. Imaginá bo mi haña 500 mion awor aki pa drecha tur kaya. Ok, nos a fia haña 500 mion pa drecha tur kaya. Imagina bo pa mi mi kibra e boulevard Fort Nassau aki. Si, Fort Nassau aki nan, mi kibra aki nan, mi kibra e banda, mi kibra na Parera einan, mi kibra na Nieuwe Haven, pasobra tur ta malu, mi kibra tur, di unda bo ta kore yega bo trabou? Ken, bo no por jam ekonomia di un pais. Mientras tanto bo ta drecha, ekonomia di e pais sigui sigui tin ku sigui drei. Ta p'esei, esei ta un un faktor, pero bo no tin tampoko Tur kontratista, bo no tin e kapasidat di kontratistanan, tur kontratista huntu no por tra kaba ni 45 mion. Bo imagina bo ke te ainda awor aki den febrüari mi ta usando sèn di aña 2025. Ainda mi kuminsa usa sèn di aña 2026 pa bo komprende pa e pueblo por komprende kiko mi ke men. Bo no tin e kapasidat di kontratistanan. Tur kontratista huntu bo pone nan den trabou. Ke bon bo jam ekonomia, kibra tur kaminda pareu, pero tampoko bo no por bo no por bo no tin e kapasidat di di kontratista pa traha tur e trabounan aki en een keer manera e esun ku a hasi e pregunta ei ta. P'e dos motibunan ei bo tin ku hasiel den shete aña. Un televidente ta puntra ki minister su posishon ta den Haiti Village. Mesun kos ku mi ta den tur ilegal Construccion ilegal. E punto ta, ami yega haña Haiti Village, un bia mas e base ta keda, si tin un hende biba den dje, Niun minister na mundu, niun, no na Kòrsou, na mundu ta bai basha kas di un hende ku ta biba di. E kos ta inhumano, anto esei ami, ami sigur no ta, mi no ta inhumano. Anto mi ta respetá derechonan internashonal. Dus bo tin ku wak e ora e posibilidat si por legalis'é. Anto tin momento ku bo no por legalis'é, manera e kaso di Eric, bo, e no tabata legalisabel. E no tabata legalisabel. Bo comprende? Ke men si, mi ta bisa un kos, si den Haiti Village, mi no sa, pero imagina bo Ki tin un. bario ta atrobe eso? Nos ta papia di Haiti Village, Segun mi ta Sint parti pariba, Joris. Sint Joris pariba nan, Si, di banda si, nan. si, si, si. Imagina bo tin un un kaya nan, un kaya principal einan. E kasnan of e kas ku ta den e kaminda ei, mi ta bai asta hues pa eliminé, pasobra si mi tin ku bai, e ta stroba e kaminda di bin, Anto ami tin bai desviá, e ta sali mas karo bai traha un kaminda rondó dje kas ei. Me e kas ei, ku tin hende den bibá òf no hende bibá aden, mi ta bai target e via di hues pa wak si bo bash'é abou. Pero e general ta ku una bes, ta p'esei gobièrnu di turno a laga e kos bai fei man, ta p'esei nos ke pa e hendenan yuda nos i ta nos wowo ei fo. Pasobra fe ora ku nan, manera poko di un kaso, E kaminda di bai kas grandi, un hende tin un mondi pariba ei, toch? Por ejemplo, yega kas tin un mondi na kas grandi, patras di e veld. Un hende a kon rosa, anto el a bai kuminsá koba a marka kuater fundeshi, hòrta tereno di gobièrnu. E hendenan a mèldu nos, nos a manda nos handhavings team, anto mesora nos a para e fechoria ei. Bo komprende? Abo imaginá bo nos no hasiel, el a koba e buraku El a tra e kas na biba den. Di mes nan Aqualectra, so Aqualectra no ta duna bo, nos tin e deal ku Aqualectra, gobièrnu tin e deal ku Aqualectra, no ta duna bo awa si bo no por proba ku bo ta doño di e tereno ei. Ke mende esei tambe pa deskurashá koementu di tereno. Nan ta bin yora serka nos, ei si, pero kiko mi tin bai den ta kuantu aña kaba, anto te un papel mi mester pa mi por haña awa. No, no, bo a kue tereno ilegal, hasi bo kos Si bo kos ilegal. Bo ta warda te ora te ora por legalis'é, si e ta legalisabel. Anto e kaso di Kas Grandi ei, nos a ruim e op, anto nos a vigilá nan tambe e ora ei wak si nan ta hasiel. Na Julianadorp meskos. Tin diferente kaminda. Nos handhaven stima awor aki tin man yen di kosnan ilegal ku nos yu Kòrsou i otronan ta hasiendo riba e pais aki. Anto nos ta pone órden. E koi nos no por laga nos pais bai pèrdí den ilegalidat. Lokual minister ta papia awor di kabel bou di awa, nos ta bai ilustrá awor aki, bo tambe por hasiel libremente, submarine cables nan ta yama nan, ta bo ta konektá ku mundu henter, aki bo ta mira nos huntu banda di Kòrsou i Aruba, tur e kada un di e kolónan aki ta un kabel ku ta konektá mundu henter, shona, mundu henter ta keda konektá. Aki nan bo si bo pone e mouse riba un di e kolónan kamer di kòntròl, bo ta mira e bo ta mira e kabel Celia, aki nan ta un zoom out kon ta keda konektá ku mundu, tin un kabel ku ta kore literalmente rònt mundu ta keda konektá i tin ku den Karibe etcetera. Minister tòg esaki ta tipo di kabelnan ku nos papia di dje? Eksakto, un dje kabelnan ku ta ku ta bai bini ta ta bai hasi hustamente lokual bo ta bisa kinan. E ta bini for di Boca Raton, ba abou un par di e islanan ei riba nan, anto despues ta bini Aruba, i di Aruba e ta pasa bai Kòrsou i Boneiru. Ke men di tantu Aruba, Kòrsou i Boneiru nos tur a kumpra, nos a paga 25 miyon dòler, no, dòler no ta wega. No. 25, pero nos nos ke 25 miyon dòler ei pa e próksimo 25 añanan nos ta garantisá di speed haltu esei. E un inbershon bon ku gobièrnu ta hasi pa su pueblo. Un pregunta, Tin algun kas di FKP na Fortuna Ariba ku no ta wòrdu bendé? Mirando e preisnan di kas, mi ke kumpra esun ku mi tin dies aña bibando aden. Mi no tin forsa kapital pa kumpra un kas di 200 mil florin, pero si un kas di 80 mil plus. Nos Por ta hasi bende, esaki? nos ta bende tur kas di gobièrnu. Tur? Tur. Literalmente tur? Tur. Pero hende mester komandá in bon si. Ok. Si, tur. Dikon? Pasobra nos ta bai, nos ta bai stap af for di e asuntu aki, bai pa bo mes bira doño di bo kas. Anto e e si nos ta bin ku mi kas awor, pa bo bira doño, fo'i ora mi konstruí e kas, e kas ta bira, bo ta bira doño di dje, ku un hipoteka di diesinku, diesinku aña etsetera. E ora ei esunnan ku ta biba binti aña, dies aña manera e e e televidente ei, tambe nos ta bende tur e kasnan. Ei, e punto ta bai ta, Pa lei, minister no ta outorisá pa bende nada di di pueblo. E outorisashon ei tin ku bini di representante di pueblo. E tin ku bini di pueblo. Ken ta pueblo? 21 representante di pueblo den parlamento. E pueblo a vota y a bisa, ey, e 21 hendenan aki nan ta papia na mi nomber. Ja, es korekto. Anto na mi nomber, e ora e 21 miembronan ey por duna un minister Autorisacion pa e bende. E minister riba su mes no por bende nada. Ok, e por bende nada di pueblo. Pa nos por comprende con staatsregeling tin cada den otro. E representante di pueblo, parlamento por duna autorisacion na minister. Anto nos ta bezig ta canando un ley, un cambio di ley, pa e parlamento duna autorisacion na minister, VVRP, whoever ke ta, pa e por bende tur kas di gobièrnu. Awor, tin sierto kasnan kaba den e lei di diesnuebe seis dos ku a bisa, ke men den e lei kaba a pone kua kas, kua kaya por a bende. Anto, Fortuna Riba no tabata ni eksistí e tempu ei, diesnuebe seis dos, ke men nos papia kinan di Koral Specht, Domi, Brievengat. Einan Mi ta bisa un cosa ora cu m'a crece, mi mama tabata biba den Caya Mochila, Murli, pero nos su cas ta el a cumpra su cas. Caya Mochila diecisiete ta riba e lista di 1962 pa bende. Pero e mesun Caya Mochila diesnuebe, na modo di papia, no ta ey pa bende, pasobra E tempu ei, Eilandsraad e tempu ei no a duna outorisashon pa bende, e nan a duna sierto kasnan den e bisindario di kada bario, komo Koraalspek, Domis, pa bende. Awor aki nos ta bay ku e tur pa bende. Tur esunnan den Koraalspek, tur esunnan den Kustbatterij, tur esunnan den den Montaña Abou, tur esunnan na Fortuna Riba, tur. Muizenberg. Tur. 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 Tur nos ta bende. Muizenberg tin e combi woningnan, no? Ke meen, un ta gobierno so ta doño, sino FKP tambe ta doño. Entonces esei ta mi ke bende como den bon. Tin kas di FKP ku gobierno tin niks te maken di di bisa riba dje. Anto tin kas di gobierno, ku gobierno tin tur kos bisa riba dje. Anto tin kas ku se yama combi woning. Ke gobierno pone un tiki sèn, FKP pone un tiki sèn, nos a trae kasnan ei. Anto den Montaña bou tin e geval ei, anto tin Muizenberg, Kaya Merida ke eseinan, tambe tin e gevalnan di combi-woning. Kon minister ta por konsehá e hendenan ora ku tin ménos entrada, no tin un forsa pa kas, kon nan tin bai wak e kos aki den futuro? Bo, nan mi bisa bo si asta e hende di ménos rekurso, si dun'é un posibilidat ku un kòrting grandi, nan mi ta e ku bo, ku un kòrting grandi pa Cumpra su cas, e ta haci un manera cu ta su yu na Hulanda of su primo of su ruman, un manera cu e ta haci pa e por bira doño di su cas. Pasobra e no ta laga e oportunidad ey pas'é voorbij di por bira doño di su cas. Di un manera of otro e ta saca e cen pa por cumpra su cas. Ami ta bisa bo pasobra asina e ta funciona. Minister, no e bora bati? Sí, eso sí. Nos a papia hablemente. Sí, mi tin bay. Awor aki mester a habri Raad van Minister hunto cu otro ministernan. No, nos a duna oportunidad di sigui bay. Pendiente pa mas detaye di desaroyo. Sigur agradeci bo pa bo tempo, informacion, hopi. Shonan, danki pa bo tambe bo pasenshi, bo preguntanan. Minister Cooper, bo mensahe na comunidad. Mi mensahe na comunidad ta, E dianan aki ex sendo ta bira con pechi di Minister di Financiën, lo bo bay hopi informacion pa cu contratistanan cu nos ta bay haci e control ey. Un bia mas no pa nu hende lanta core bay ni nada di e cosnan ey, ta bay pa registra y pa nos por bay cobra locual cu e pueblo tin derecho riba dje di haña for cualke hende cu ta traha riba e pais aki. Tur di nos tin cu aporta na belasting, tur di nos tin cu aporta pa e AOV por sigui crece, tur di nos tin cu aporta pa ora bo bira malu, etcetera, ku bo no ke ora bo bai tuma bo remedi, bo ke ña bo ku un kos. Kemeni, ta p'esei e kontrol ta bini, anto despues djei ta sigui otro sektornan tambe. Nos ta keda na e parti solamente di konstrukshon, ta bai tambe den otro sektornan. Pero awor aki nos ta bai kuminsá na kontrolá den e sektor di konstrukshon. Minister Charles Cooper, ku tabata huntu ku nos un ratu asina aki pa nos interkambiá riba diferente tópiko. Un bia mas gradisí esaki ta e numbernan, nos lo keda promové e numbernan aki standaard pasobra hopi pregunta ta relatá ku koe kai ke men. Pero tòg mi kier a yama bo danki pa manda bo pregunta. Bon, nos ta bai pa un brek komersial i dje nos ta sigui ku mas di bo mòru bon dia. Televidente, danki pa sigui ku bo. Mòru bon dia i radio oyente tele tambe. Tiene ta yama yo fe ora aki, fuera di ora di trabou. Go. Makayla Richards asunto ku nos awe. Mòru bon dia, Makayla. Bon dia, kon ta bai Scarbay? Bon dia na bo televidentenan tambe. Nos t'ei, MCBT, ora Makayla Richards ta presente. Anto ora bosan t'ei ta kos bon tin. Kos bon so tin, en bèrdat, manera bo a kaba di bisa, un bia mas MCBT pa ku kampaña. Anto e bia aki pa un kampaña di World Cup den forma aki pa Tur persona ku ta interesá pa sigui e parti di eksperensha na Blue Wave, e parti pa bai World Cup, MCB por hasi esaki posibel pa bo. Wèl, atenshon televidente, radio oyente, Makayla Richards ta huntu ku nos awe pa splika bo den detayes kon bo ta hasi yega mundial pa bo presensiá sikier un òf tur tres partido. Korektamente. Manera Scarbay a kaba di bisa, en bèrdat ta keda na kada kliente òf no kliente pa hasi uso di e oportunidat aki pa abo por bini na remarke pa hasi un fiansa personal di e forma aki eksperenshá mundial. Pasobra esaki ta algu úniko ku den historia promé bia, naturalmente ku bou di bandera di Kòrsou, Kòrsou den mundial. Nos a kustumbrá semper bèrdat, nos ta bai nos a apoyá Hulanda, Brazil, pero e aña aki ta algu inolvidabel ku Kòrsou ta den mundial, anto no tin nada mas dushi ku bo banko amigu MCB t'ei pa yuda bo hasi e soño aki posibel di un forma di un fiansa personal ku abo por apliká anto pa yega na mundial e aña aki binti binti seis. Ok, si nos wak e informashon ku lo bini den pantaya awor aki pa bo televidente, radio oyente, si bo ta skucha, bo ta interesá, un lus a sende aki, bo mira un lus den horizonte, pasobra bo mira ku bo tambe ke bai wak e wega, no ta logra bo. Esaki ta e detayesnan ku nos ta informá awor aki, interes spesial, etcetera, 100% financiamento. Ki bo ke men ke esei, Michaela? Ok, esaki ta en berdad 100% financiamento, dus di un di e parti aki, por ehempel manera e cliente ta bin pidi e e mester di diesinku mil laga nos bisa manera pa por cover su pakete y di su famia pa bay afo, si naturalmente e salaris ta permiti MCB por financia completamente e montante cu e cliente ta pidi. Kimen no ta necesariamente ta un pida so Of tin persona ku falta net un pida so pa sa cover pero ta netamente loke bo bin pidi esaki ta loke MCB por financia bo pa hasi e experiencia aki unu inolvidabel. E ta otro for un un financiamento personal? Si, e tin su e ta otro mirando ku tin un campaña mará na dje e tin interes atractivo naturalmente e termino di pago tambe ta Flexibel ku nos por bai un máksimo di sinku aña. Manera por mira tambe Fun Miles. Semper nos tin nos partner di Fun Miles na e parti aki. Anto e kos di mas grei ta pasobra ku ora bo ta bai mundial, pero bo mester ta bon sigurá pa be sure. Pues be sure tambe t'ei ku su pakete di forma ku klientenan por apliká pa nan ta bon sigurá ayanan na nan mundial tambe. Anto manera semper tin un cherry riba e bolo, MCBI semper ta treat su clientenan den forma cu tur cliente cu bini na remarke e fiansa aki wordo aproba. Naturalmente na final di e campaña cu a cuminsa caba for di diestres di februari y lo finalisa 30 di april, lo bini automaticamente den un buzon, un tombola, di e forma aki cu nos ta bay saca un ganador. Un ganador tin e posibilidad pa por gana 2500 adicional pa yuda cover of pa bai kuné komo un un sèn èkstra ku bo por gasta. Anto e ganadó aki tambe tin e e derechi of e ganadó aki tambe por haña un pakete di Bishur ku lo kubri un seguro di biahe pa dos persona pa un máksimo di dies dia. Anto esaki si dado kaso e persona aki so no sa ku klientenan òf no sa ku personanan ya a kuminsá ku e parti di reservashon di nan ticket, reservashon di seguronan di biahe, pasobra keremi e pueblo di Kòrsou aki ta hopi eduká pa kuminsá delantá riba e prosesonan aki, pues si dado kaso ya e persona a kuminsá ku su proseso pa reservá su seguro di biahe òf pa paga esakinan kaba, no ta bira un problema pasobra e pakete di Be-Sure ku e felis ganadó lo gana, e por usa esaki te ku 31 di desèmber 2026. Nos tin ku aklará ku ta bosan ta hasi e parti finansiamentu so, no kende regla ticket, hotel, estadia, etcetera. Korektamente. Nos ta hasi e parti finansiamentu so posibel, anto ta keda na e kliente pa e mes por regla su parti di su ticket, su estadia. ku demas kosnan ku ta mará na e eksperensha inolvidabel aki pa World Cup 2026. Na kua di branchnan mi mester ta? Na tur branch. Bo por bishitá tur nos branchesnan, bo por yama via di nos contact center ku ta duna e servisio for di ocho or di meinta te ku ocho or di anochi na 466 1111 òf bo por bishitá nos página di Facebook, nos página di Instagram, nos nos website www.mcb-bank.com anto apliká pa bo sita di di moda ku nos ekspertonan di MCB t'ei pa sirbi abo pa hasi esaki posibel. Abo ku tin un fiansa kaba, bo ta den un sistema kaba etcetera, ki ta konta pa abo yori? Ok, hopi bon pregunta. En bèrdat, pasobra pa hasi esaki posibel, klientenan i no klientenan mester bini ku dokumentonan nesesario ku nos tin mester. Pa klientenan ku ya ta bènk ku MCB òf tin un fiansa kaba serka nos, nos ta pidi ku nan por bini ku dos último salarisslip, nan karta i trabou i tambe un ID válido. Pa klientenan ku no ta bènk ku MCB, nos ta pidi pa nan por bini ku nan último salarisslip, dos, I'm sorry, dos último salarisslip, karta di trabou, ID i dos último bank statement di e banko, banko kaminda nan ta bènk kuné. Anto manera semper MCB no ta laga su entrepreneurnan tampoko afó, pues si bo ta un entrepreneur anto bo tambe ke bini na remarke pa e eksperensha aki pa bai Mundial 2026, nos ta pidi dos último Aña di sifra, dus jaarcijfers, bo KVK i bo ID válido. Anto manera Scarbay a menshoná awor ei bèrdat, bo tin un fiansa, pero bo ke refinansiá e fiansa aki tambe di modo ku bo tambe ta bini na remarke pa por bai eksperenshá Mundial 2026, esaki tambe ta posibel. Ke men no ta solamente pa klientenan nobo ku bo sa ke bini na remarke, oke pa tin un fiansa, pero si bo tin un fiansa anto bo ta duda, bo ta bisa no, mi tambe ke bin na remarke, pero hey, no, mi tin un fiansa kaba, e ta posibel, pasobra MCB ta refinansiá bo fiansa tambe, di forma ku abo tambe por bai eksperenshá Mundial 2026. Pasobra kon ku bai bini ta pa nos klientenan nos ta hasiel. Pasobra esaki ta un eksperensha ku Úniko, úniko. úniko. Niun hende no por pèrdè esaki, anto ta p'esei netamente e kampaña aki di forma ku nos ta kontribuí na Mama Wak Blue Wave pa MCB tambe por yuda e klientenan yega na nan soño. Yes, televidente, radio oyente, bo a skucha ke men bishita un di e branchnan di MCB awe mes, bo ta riba karetera di Kòrsou i bo a skucha via TCFM 93.3, Lora Rooi Katochi òf Lora Janoordeweg tambe, Saliña, si, bo tin, no Janoordeweg mas, pero nos tine na Sambil awor aki. Sambil, ok, E branch na Janoordeweg a A muda, el a bai awor aki na Sambil. Pues bo tin Sambil, bo tin Rooi Katochi, bo tin Saliña, bo tin Punda i bo tin Rio Canario tambe naturalmente. Pues Lora en bèrdat manera ku bai a bisa na un di e branchnan aki, traha bo sita di forma ku un di e ekspertonan di MCB por yuda bo i hasi bo soño bira un realidat. MCB tambe lo keda guia bo ora ku bo ta na Merka, bo tin kualke situashon ku bo sèn, bo credit card, bo Basha si tra Bon, esaki ta un un servisio ku semper nos ta duna, manera mi a menshoná awor, nos tin nos contact center ke men di pa kualke un problema laga nos bisa manera ku bo online banking ku bo tin, bo por yama libremente nos contact center di moda aki ku nos ekspertonan di contact center tambe t'ei pa guia, yuda, eduká riba kualke un pregunta òf servisio ku bo tin en konekshon ku MCB. Ok, apliká awe mes, bo ta haña kontesta mesora òf e ta dura un par di dia? No, naturalmente ta un par di dia ku nos lo mester hasi e parti di assessment, pero a manera nos tur sa, Mundial ta djis trai porta ei ke men di e ta algu ku naturalmente bo apliká awe, nos ta duna bo e kontesta masha, masha, masha rápido. Bo ta bai keda asombrá di e MCB a yama bo dje li aki ke men di e ta bai, e ta bai sigur si. E ta bai mesora. Shona, mi a kaba di ilustrá den notisia deportivo awor ei 250, 259 persona no a paga nan factura, si ta nifica cu nan ta bay bek portal, portal ta abri. Si bo a tene noticia aki, otro mas bon noticia cu MCB lo facilita yuda bo cu e campaña aki di financiamento. Aplica, aplica awe mes, right now, mesora pa bo ta den, paso Un bes ta wero. Un bes ta wero, sigur sigur. Mester mester probecha di e oportunidat aki pasobra e ta un oportunidat uniko, hopi hopi uniko ku MCB ta bini un bia mas kuné pa hasi e soño di un i tur bira realidat. I love it. Mi ta gusta ora ku tipo di empresanan asina ki ta duna bek sa ta kòrti bo komunidat, krea espasio pa bo haña un finansiamentu pa bo hasi bo. Kas, Korektamente. outo, Sigur, skol. sigur, korektamente. Duna bèk. Yes. E manera ku kada kliente ke eksperensh'é, nan ta mas ku wèlkòm. So naturalmente bo tin klientenan ku en bèrdat no ta bai mundial, pero hey, mi ke bo sa hasi un investment pa mi por kumpra un televishon, un pantaya pa de forma aki mi wak mi mundial na kas. Bo ta mas ku wèlkòm pasa serka nos anto bra laga nos hasi esaki pa bo un realidat. Bo mester tene e number di telefon tabata den pantaya si nos ilustra e informacion di aplicacion riba pantaya esaki te anto mi ta laga e plataforma na Makayla pa invita bo Kòrsou completo unda ku bo ta kon ta konosé na Aruba kai sigur nan ta puntra na Boneiru tambe mi no sa pero si bo tin informacion aki Pa nan keda afó. Mi konosé mi hendenan, mi konosé nan. Sí. En bèrdat, mi kier hasi un yamada na pueblo di Kòrsou kompleto pa bishitá un di nos branchesnan òf yama via di nos contact center 466 1111. Bo por yama for di ocho or di meinta te ku ocho or di anochi. Traha bo sita di forma aki nos ekspertonan di MCB t'ei pa yuda bo. Mi ke rekòrdá riba e dokumentonan ku ta dos último salario slip, Karta di trabou i tambe ID pa nos entrepreneur, dos ultimo aña di sifra, KVK i bo ID. I tambe personanan ku no ta ben ku MCB ainda pero si tin e posibilidat pa apliká pa Eksperenshá Mundial 2026, nan ta bini ku nan dos ultimo salario slip, nan karta di trabou, ID i dos ultimo bank statement. Pues, hasi uso di e oportunidat aki No pèrdè e oportunidat aki pa bo tambe por eksperenshá Mundial 2026, anto laga MCB hasi bo soño bira un realidat. Esaki ta MCB Kòrsou. Kòrsou. Esaki ta MCB Di Boneiru Kòrsou. kai di Aruba bo por papia pa nan kai di. En bèrdat, kada kada pais tin nan kampaña ku nan ta Yes. bini kuné, pero en realidat bo por bisa si ku hopi bia nos ta MCB Group, ke nos ta traha konhuntamente Pero kada pais ta bini en berdad ku e kampaña na su momento oportuno. Pues en berdad mi no por bai muchu en detaye riba e parti aki, pero tur pais, MCB Group ta focus en berdad riba e pueblo, anto kada pais ta bini ku nan kampaña den e parti aki. Bueno punto un pregunta clave aki si, si bo ta traha y nan no ta duna slip di salario, con bo por haci? E ta cobra via di banco? Esei ta un pregunta. Ke ami ta invitá e persona aki tòg pa por bishitá un di nos branchesnan, anto ya atrobe case on case kada senario e eksperto ta evaluá esaki, anto di moda ku e por asistí e persona aki riba e parti ei. Pero e pregunta tambe e por hasiel tambe via di nos contact center, anto nos contact center officersnan t'ei pa por guia riba e parti aki. Ke men di si tin du, si, bèrdat. Tin duda, bo ta traha pero tin persona ku no ta haña laga nos bisa manera un slip pero si e entrada ta verifiable riba un kuenta pues atrobe e ta case on case kada senario MCB ta evaluá esaki anto di modo ku tòg nos por yuda e persona. Yes, apliká, apliká. Right now awe mes bo skuch'é aki na bo Moro Bon Dia, bo banko amigo MCB, Maduro en Curios Bank, a abri su plataforma pa bo apliká pa finansamentu pa bai mundial. Kon ku ta? Kon ku ta? Nos ta bai mundial. Nos ta bai mundial. Ku MCB. Ku MCB pa nos sostené nos selekshon nashonal ku ta bai marka historia ora ku himno di Kòrsou ta zona den stadionnan grandi pa asina ku e wega e alemannan ku tin masha hopi interes mes den dje kachinan ta bayendo duru Hendenan ta interesá pa sa ken ta Kòrsou, kon ta Kòrsou. Dus esaki ta bo chèns i MCB ta duna bo e oportunidat for di awe te ku 30 di aprel. Te ku 30 di aprel, korekto. Sí, e kampaña a kuminsá for di diestres di febrüari, anto e ta finalisá 30 di aprel. Bo mester tende Pues aki. probechá, Sí. bini rápido, no warda te den último. Sí, pasobra kasi tin buelo. Korektamente. Etcetera. Sí, korektamente. P'esei mes nos a kuminsá ku e kampaña for di diestres di aprel, di moda ku bo tin bo espasio pa bo por regla bo kosnan, pa bo por yega mundial. Yes. Pasobra nos ke pa un i tur ku ta yui Kòrsou, no yui Kòrsou, yega mundial. Nos yega mundial pa nos sostené Pa nos ekipo apoyá nashonal. Kòrsou, Yes, korektamente, yes. sí. Un bia mas, danki Michaela, danki na MCB pa brinda e oportunidat aki. Kompañá mi pa mi sini ki mi klausurá e Moro Bon Dia di awe. Televidente, radio oyente, danki pa ta den sintonia. Un kantidat di informashon, hopi pregunta ku nos a risibí pa Minister Charles Cooper, ku ora nos a ilustrá algun number di telefòn pa infrastruktura di kareteranan di Kòrsou. Kualke informashon ku bo tin, hasi bo pregunta na Minister. I su numbernan ku el a pone den pantaya nos lo tresele mas tambe den transkurso di otro siman òf durante programashonnan tambe di Bo Mòru Bon Dia pa bo ta konsiente riba e number aki. Danki pa hasi bo pregunta na 565 5888. Kontentu ku bo ta den sintonia ketu bai. Mi ta invitá bo pa keda den sintonia. Mane minister indica tur cas di FK, tur cas na ke bende ate number aki, esaki ta e number pa si pa situacion, no esaki ta pa esun di construccion ilegal. Si bo mira construccion ilegal den bo bario, den bo patras di cas, dilanti di cas, somewhere esaki ta e number cu bo por anonimamente duna bo informacion si di construccion ilegal ta andando. Esun di cuater seis, esun di esaki Ku bo ta yama i indiká, Ey, e drèmpel ta mitar aki, di un barí dies aña pará ta tapa un put. Esaki ta e numbernan. Ta p'esei bo Planta Nashonal tin su deber pa insistí pa trese e tipo di informashonnan aki pa bo televidente ku bo no tabata sa di dje. Makayla, danki. Danki na bo, Scarbay. Danki pa semper habri e plataforma na MCB di moda ku e mensahe, e informashon por yega pa masal Un i tur por apliká pa nan fiansa pa yega Mundial 2026. Bo ta bai Mundial? Mi ta bai Mundial. Mi ta bai Mundial. Kon ku ta nos ta bai Mundial. Kon ku ta nos yega nos yega Mundial. Sigur ku finansiamentu di MCB. Bo tine, bo tine, bo tine. Bon, bon. Shownan, te mañan ku Dios ke. Mañan ta Germon de Lima t'ei, Naeson Sanchez. Nos a topa djabièrnè pa nos klausurá E siman dushi ku tabata tras di loma aki. Keda aki den sintonia pa nos sa un update 2 or. Kiko ta bay pasa ku Bethesda? Te ainda no tin kuido, te ainda salaris no a pasa. Un situashon lamentabel na e momentonan aki na Bethesda. Keda den sintonia. Te mañan ku Dios ke.